Di balik kerudung wajahmu tersembunyi, kau cantik alami, anugerah Ilahi. Hana deungoe lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin, jamaah pendengar dakwah yang Allah muliakan, ban bandum ubena lapisan garisan puja beserta puja, saban hari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur, di mana oleh Allah bak malam nyang mulia nyoe, Allah mantong neubri dua boh nikmat nyang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan Islam. Dan juga oleh Allah mantong neubri nikmat taufik dan hidayah, sehingga adalah kekuatan dan kemauan untuk bergerak dalam ubudiyah kepada Allah. Kemudian salah ma'assalam tameulakée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari kebiadaban bangsa jahiliyah kepada saboh bangsa yang penuh akhlakul karimah, yang dibimbing oleh agama yang murni yang diridhoi oleh Allah, yaitu agama Islam. Salah ma'assalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah uroe nyoe oleh Allah selaku lampu di tengah-tengah kehidupan geutanyoe umat. Bak uroe nyang mulia nyoe, dua boh lampu nyang na di bumoe Aceh Allah peuleuet. Nyang peurtama buklam bak jeuem poh 11, meunyoe hana salah ulôn tuan, Abon Ridwan, Imum Syik Masjid Ulée Glé, alumni dan juga guru senior Dayah Darul Munawarah Kota Krueng, neuwoe bak Allah. 2 jeuem berselang Allah neucok sidroe ulama tuha di Aceh, juga beliau pernah menjadi alumni Mudi Mesra, Abon Hasbi, Kota Fajar. Umi, bala nyang neujok lé Allah keu geutanyoe masyarakat Aceh lumpah rayeuk mak. Leubeh rayeuk bak tsunami, leubeh rayeuk bak gempa, leubeh rayeuk bak banjir yang menimpa kota Jakarta dan sebagainya. Putra Teungku, bala nyang paleng rayeuk, mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama Maka bumoe nyoe seupôt klam. Malam nyoe tajak bak dakwah, han roh tabloh lam uruek bak jalan, han roh tabloh lam ék leumo dan sebagainya, beureukat na lampu bak jurông, paléng tidak na lampu bak HP. Meunyoe seandainya lampu nyan hana, maka udeb tanyoe meuraba-raba. Artinya, meuraba-raba dalam bidang hukum Allah, tak kita mengenal hukum mana halal dan mana haram. Hana sadar geutanyoe, dari buleuen 11 2019 sampoe uroe nyoe, bacut kureueng 14 droe ulama neucok lé Allah. Nyang mungken tateupeue lé geutanyoe, di antara nyang paleng tuha adalah nyang keudua, nyang phon neucok lé Allah lam awai buleuen 11, Abon di Singgah Mata. Dua uroe Abon neuwoe bak Allah, Allah neupeulén lampu di Aceh Jaya Lamno. Abu Salim Lamno teuteup usia 94 thon. Kemudian uyueb nyan, uyueb nyan, uyueb nyan, nyang paleng tuha lom sidroe teuk adalah lam buleuen Januari nyoe, Abu Hanafi Matangkeh Matangkuli. Beliau alumni Labuhan Haji, saboh rating dengan Abu Tumin Lam Blahdeh. Uroe nyoe mak tanyoe hana sadar. Seumaken toe donya ngon kiamat, janji Allah, Allah akan neucabot ileumèe nyang na lam bumoe. Maknanya, kon neucok ileumèe bak até ulama, melainkan sahibul ilmi neuangkat lé Allah. Nyang peureulèe tanyoe peugah beudra. Saboh hadis daripada Rasulullah, apabila manusia hai tem bersedih dengan neucok pulang para ulama, hai tem weueh tateupeue beurita rot media, rot WA, rot Facebook, Instagram dan sebagainya. Cuma takalon sepintas lalu, hana perasaan sedih lam hati, hana merasa kehilangannya para ulama, fahuwal munafik, maka pribadinya adalah pribadi yang munafik. Neuulang teuk. Apabila geutanyoe hai tem weueh, apabila geutanyoe hai tem gundah, resah, gelisah dengan neucok pulang para ulama, maka pribadi tanyoe nyan adalah pribadi yang munafik. Nyoe mak nyang yo that-that. Teuma malam nyoe lôn peugah bacut, siapa itu para ulama? Ulama na tajam tanyoe kadang-kadang hana teupeue peumulia. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Maka neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum, wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Kiban makna taturi para ulama? Di kutika hana muphom ileumèe menyangkut ngon ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan sebagainya. Tajak tanyong huköm bak para ulama. Óh neupeugah lé ulama tapatéh ngon ulama, tuba, bahagia. Wal wailu liman ankarahum wa abghadahum, celaka, binasa ureuëng nyang caci maki para ulama. Ureuëng nyang leubeh ileumèe lam keuhidupan geutanyoe, ék geupeubleut mata até tanyoe taturi Allah, ék geupeubleut mata até tanyoe taturi siuroe simalam limong boh watée, maka dia adalah ulama dalam kehidupanmu. Tuba, bahagia ureuëng nyang toe ngon ulama, bahagia ureuëng nyang peumulia para ulama. Maka umi bék tateunak, bék tacaci maki para ulama. Inoe dikeue mala gampông Cot Nuran na beungéh-beungéh ulama? Hana. Teunak-teunak na? Hana. Hana. Teukeudi Jadi na nyang keunak ulama, nyang lagèe awak nyoe kheun-kheun itu. Paléh-paléh uleue beunteueng, bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureueng, han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeuen, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng, bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bajeueng asai mula. Meunyoe ié leubeueng jeuet keu aneuk abi-abi, ya. Cok jeuet aneuk bajeueng. Kata-kata ta'zim penghormatan yang mulia kepada ureueng syik geutanyoe bersama, ureueng syik rohani geutanyoe, abu geutanyoe pimpinan dayah Darul Amaliyah. Tameudoa uroe malam bak Allah, Allah berikan kesehatan, umur panjang ke Abu dan keluarga, supaya Abu dalam kehidupan geutanyoe menjadi lampu penerang dunia dan sampoe akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian kata-kata ta'zim kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, ayah tu abah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran Keumala dan sekitarnya. Tameulakée uroe malam bak Allah kepada gurée-gurée geutanyoe geubri kesehatan, umu panyang, beuék geubimbing geutanyoe keu jalan menuju syurga. Kemudian takzim yang mulia kepada Teungku Camat, Teungku Geuchik, Abu Imum Syik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, Teungku Mukim, ketua pemuda, para pemuda, para pemudi, ketua PHBI, abu-abu, umi-umi sekalian, dan saling hormat yang mulia kepada aneuk-aneuk yang dibanggakan oleh Rasulullah, yaitu kepada aneuk-aneuk dayah, baik kalangan santriwan maupun santriwati. Dan yang terakhir, penghormatan lôn kepada pendengar Radio Mutiara FM, tameulakée bak Allah, Radio Mutiara FM menjadi radio penambah, pembantu dalam mensyiarkan agama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ilôn bangga malam nyoe, payong ka lagak, lampu ka klek-klon, jurông ka meucét, ureueng inong blah dih, ureueng inong blah noe, ureueng agam sagoe jih. Nyang cupo beuleuheun neuduek binéh lueng. Bèk bak na mayang-mayang, hana meuho aneuk dulu. Hék, cupo bak rhot siminèt bak tamita di ureueng buleuen. Iya, kan, peugah benda. Nah, nyan binéh lueng, iya, tidak lagi, iya, lauk, tidak. Nah, nyang beutôi-beutôi tahu juga. Sebab na ureueng geujak bak dakwah, tuwoe kuah ni, alah kiban ulèe. Aneuk deungoe kata ureueng, "Ya Allah, tinggai aneuk nyan ban keu aneuk." Tapi keu ureueng Keumala, Arab haba. Sipeue teuk nak leubeh mantap lom hai peungorbanan lom bak panitia, teukeudi na kipah angén. Hai meunyoe na, meunyoe hana, nyak mita. Nyoe nunggu kesehatan ureueng paih babak dalam AC di Mero. Hai peumalée jaga hak 94 kilo. Manggapah lagèe abah nyoe laju. Beureukat mulod. Berbicara masalah khanduri maulud adalah khanduri syukur nikmat. Nikmat nyang neujok lé Allah ka peudeuh rasa teurimong geunaséh bak Allah. Tustahabbu walaimu min izhari nikmallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peugöt khanduri syukur nikmat. Di antara sekian banyak khanduri syukur nikmat, yang pertama, walimatul lil maulidin nabawi. Peugöt khanduri karena maulud na, lahir Nabi rahmatan lil alam, maka peugötlah khanduri syukur nikmat. Soe peugah lahé Nabi rahmat Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Lat, batat, kayèe, batèe merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Na jideungoe su keunoe u luwa? Hana gèt dum juga ulèe ngon phon. Inoe ilôn su nyoe. Teukong pèng-pèng kau. Alhamdulillah, terima kasih Pak Romil. Na geubri saran. Ubat, ustaz watèe neuwoe, geuyue cok ié boh puyueng, geuyue tawoe ngon sira. Han geubri buet, geuyue puléh keudroe. Nyan insya Allah meunyoe luka leukueng meudeh. Tapi tak lom praktek insya Allah ya Allah. Pak Romil, thank you very much. Ukuran ni aku cinta pada Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Mari takalon satu persatu dum na rayeuk nikmat lahé Nabi. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, kehidupan bangsa jahiliyah begitu biadab. Tapeugah dilèe, Sebab dah peugah baca ulèe di angén. Tiga ada yang bisa tu. Apa? Sama angén kena mana? Ayo, nah, boleh. Boleh. Dua kali. Kata bungai. Ada nama yang ada kamu. Tadi ya. Itu grogi mulanya. Dah betul. Aku cek kena. Yang pertama, tapeugah ilèe pakon awaknyan geupeunan ureueng jahiliyah. Jahiliyah dasar kata daripada jahil. Jahil maknanya bodoh. Jahiliyah geupaké ia nisbah. Kamoe duek di dayah ia nisbah. Meunyoe ureueng jak sikula kata-kata isme. Oh, droeneuh. Jameun na tadeungoe-deungoe Soehartoisme, kon Soeharto. Ureueng geubangsakan keu Soeharto. Nyoe lagèe nyan cit. Jahiliyah bukan makna bodoh, tapi orang-orang yang dinisbahkan kepada bodoh. Bahkan, perang ekonomi hebat, pertanian jahiliyah hebat. Lalu kenapa mereka dikatakan orang-orang yang dinisbahkan kepada orang bodoh? Karena orang jahiliyah tidak mengenal siapa Allah, orang jahiliyah tak mengenal bagaimana hukum Allah, maka mereka dikatakan orang jahili. Ai. Awak jahiliyah awai ilèe sigohlom lahé Nabi. Di kutika hawa keu soe asoe unta, di kutika hawa keu asoe domba, nyan unta domba nyan hana isi. Icok parang direk-rek asoe ba, dibiarkan unta meureuh-reuh darah, ubah maté meukeurôi. Nyan dum nan biadab terhadap binatang. Lheueh lahé Rasulullah, maka ada hak hidup buat binatang. Meunyoe teukeudi hawa keu binatang nyang jeuet pajoh, mesti disembelih sesuai dengan syariat. Meunyoe meunan tacok iktibar lé geutanyoe masyarakat cot nuran. Mulai malam nyoe tanyoe udeb lam gampông buet bèk meuék lanya binatang. Itamong kaméng gob lam lampôh, itamong leumo gob lam dang, bèk bagah-bagah, cok parang, cok sikin, koh iku leumo, koh iku kaméng. Leumo kaméng hana kai. Na ijak-jak leumo lampôh gob inoe? Dum. Inoe beureupu di po na ujak-jak keunoe. Ikeu-ikeu rumoh leumo. Ék leumo lagèe donat bak dalam. Nyoe walaupun haba pura-pura tapi bi-bi. Peuleueh leumo ipajoh padé gob. Peuleueh leumo ipajoh tanaman gob. Ibeudôh gob ijak seumula bijéh ka abéh sakét até gob. Ai, bèk ilèe lôn peugah keu leumo nyang raya that-that manok mantong 20 ribèe. Nyan rumoh dempet-dempet. Manok droeneuh ijak bak traih rumoh gob itôh ék. Droeneuh nyang jeuet keu gob neubuka pintoe, neueu ék manok gob bak traih droeneuh, palak neukuhan. Nyan geukheun zalém hai po manok. Apalagi leumo kaméng ipajoh tanaman gob. Ipajoh tumbuh-tumbuhan gob, ipajoh padé gob. Nyang lara kaméng, woe seupôt lheueh ôn keudong, bi kaméng lakèe idéh tan. Nah, hareuem peue hana? Hareuem, hukôm teupeu ulok-ulok. Alèh nyan tanyoe nyang po blang mulai singoh bèk lé beungèh-beungèh droe keu leumo. Bèk lé beungèh-beungèh droe kaméng, leumo kaméng hana akai. Inoe neujaweueb lôn tanyong, lalu kau salah. Di saat leumo ipajoh padé, leumo jak bak padé, peue padé jak bak leumo? Leumo jak bak pa? Meunyoe leumo jak bak padé nyang payah ikat, padé peue leumo? Oh, meunyoe meunan kok palèe lé. Ho ka po-po leumo, mulai malam nyoe nyang wajéb ikat leumo. Hana wajéb pageue blang, hai po leumo. Nyoe kadang-kadang kreueh su ureueng po leumo nyang blang. Bang, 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 leumo droe nyang blang po Isya, pakon hai pageue. Leumo peuleueh ipajoh tanaman gob bermasalah. Meunyoe meunan, geutanyoe nyang po blang bèk poh-poh leumo, karena leumo hana salah, hana nyang bermasalah ngon po leumo. Peue ulèe gobnyan ka geugantoe ulèe leumo. Nyoe lakèe meu'ah Teungku, hana rasa Teungku. Karena bahasa Aceh, kalau bahasa Indo, apa kepalanya itu dah diganti maka lembu. Jadi bahasa Aceh rasa Teungku. Contoh, jak lé asèe ya. Bahasa Indonesia kejar anjing sana. Jadi hana rasa Teungku, contoh. Yang lawan lu. Itu tak pernah kata rempa lu. Hana deungoe lé, ya. Nyan leumo neupeuleueh ipajoh tanaman gob, neuwoe bak kapat neuleueh ôn keudong gob, jak poh naleueng lam lampôh gob, lakèe idin hana. Nyan leumo nyan ipajoh ata hareuem. Saboh saat peubloe leumo, peubloe kaméng, peusapat péng, jak seutôt, jak waji. Watèe karab jak waji, beudôh jak bak Abu yue peusijuek lom. Nah, Abu, Abu peusijuek lom, nak jeuet keu haji mabrur. Allahumma hajjahuma hajjan mabrura. Ya Allah, neupeujeuet haji, haji nyang mabrur. Kira neuklik lah. Amin, ya Allah. Jeuet keu haji mabrur. Mabrur ngon sah haji meugleh-meugleh. Meunyoe rukon haji ka sempurna, bagian rukon ka glah, insya Allah haji sah. Tapi meunyoe keu mabrur, pius-pius. Ciri-ciri haji mabrur, 'oh geuwoe haji meutamah taat keu Allah. Meunyoe beurangkat meulasah hana mupat seulama geuwoe haji ka mupat meulasah. Meunyoe beurangkat majlis taklim hana geudoho seulama geuwoe haji, majlis taklim ka geudoho. Ya inong-inong, meunyoe beurangkat babah lagèe punggong manok tombok, seulama geuwoe haji ka ubah, kakak gah-gah lé. Uroe nyoe Teungku Haji, uroe nyoe 3 buleuen geuwoe haji, hana habéh-habéh bak haji. Duek keudè kupi neukira laju kan? Nah, lôn lôn jak haji 30 juta péng hana yum. Kok mana kalau keudè? Watèe kamoe ék kapai neukira laju kan? Nyan kalau keudè kamoe tawaf neukira laju kan? Kamoe sa'i neukira laju kan? Kamoe sijeuem keudè haba neukira laju di Congo. Abu tanyoe geujak umrah, geujak haji, watèe geuwoe na geupeugah-peugah keu droeneuh. Jeuet droeneuh padahai Allah. Ya, ya, ureueng inong elang. Ureueng inong meunan ka kata ureueng gampông, jak cok beureukat ibu hajah. Trok keunan peue keuneuk beuet iman zam-zam. Lheueh beuet ibeuet nyang glah biasa. Geukheun, meudah jak peugah bak ureueng nyan nyang jak haji awai phon. Hai geukheun lé ureueng gampông, "Aneuk-aneuk, bèk glah nyan ibeuet, glah nyang mak jak haji 5 thôn likot." Nah, geukheun lé gob nyan nyang jak haji. Maka ciri-ciri haji mabrur, meutamah taat keu Allah. Pakon tanyoe haji tanyoe haji mabrur, nyoe keuh masalah. Péng jak haji hana jeulaih meulimong. Peue jeulaih nyang laén. Keumpat, leumo burông. Nyoe lheueh bloe leumo, leumo ék bloe taloe ka han ék bloe. Leumo 15 juta ék taloe 50 ribèe ka han ék. Nyan lagèe ureueng kaya bangai jameun. Lheueh bloe moto, bloe keu rumoh. Peujeuet bloe moto hana ngon boh minyeuk, teuh lah. Kembali lé, nyang peurtama tacok iktibar bèk takhianati po binatang mulai teungoh beungoh bèk puléh-puléh leumo nyoe. Na deungoe? Bèk po leumo lagèe ilôn lagun. Nyang keudua, meunyoe binatang nyang peurtama hanjeuet tazalimi, sabé keudroe-droe teuh pun hanjeuet meuzalimi. Lahé Nabi neupeusaboh umat jahiliyah. Jahiliyah udép meukeulompok-keulompok. Jahiliyah udép meufirkah-firkah. Maka Nabi beudakwah 23 thôn, neupeusaboh umat hingga beusatu dalam bingkai tauhid, la ilaha ill-, maka hana lé si pulan, si pulen, si A, si B. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jrohlah sabe-sabe, bèk paké-paké lam gampông. Nyoe meunoe tamulod, tapeugah khauri mulod luar biasa, taba bu cinta deungon Nabi Muhammad. Nyang geuba lé Nabi hana tatueng. Han geubi peucah beulah mukmin bersaudara. Uroe nyoe lam gampông teungku peucah beulah lhèe macam, aléh na inoe hom. Sang na di. Nyang peurtama peucah beulah lam gampông gara-gara harta. Nyang keudua gara-gara jabatan, nyang keulhèe gara-gara ureueng inong. Meunyoe bak Antv jameun peuikheun gara-gara harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Hati-hati. Nyang peurtama peucah beulah ureueng gara-gara harta, keuluwarga. Ureueng syiek geuwoe bak Allah, geukeubah lampôh, geukeubah blang, geukeubah keudè. Geutanyoe aneuk tapaké bak rupah muka keudè nyan, tapaké bak rupah lampôh nyan, tapaké bak rupah blang nyan, antara lapan arè ngon 10 arè, kheun abang nyang 10 keu lôn, kheun adék nyang 10 keu lôn. Meunyoe bit tameudoa, kah ka na doa lôn donya akhirat. Gara-gara blang. Na inoe? Hana? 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 Soh-soh. Insya Allah lôn yakin. Inoe ha? Ha, inoe, inoe, inoe. Nyang keudua, peucah beulah gara-gara harta. Lawét nyoe le that-that ureueng teunak-teunak bangsi. Seulama iteubiet bantuan PKH, bimoli 2 kilo, boh manok dua limpéng, breueh 5 kilo. Ka neutuléh lé Pak Geuchik seukian droe, nyang lakée peukampông seukian droe, gara-gara hana tuléh cupo nyan sidroe, geuteunak Pak Geuchik teutipu. Walaupun meukeue hana keunak, meulikot. Nyang di droe bukai. Mulai itu bisa ramai kata. Itu perturun ke sini, perturun. Ya. Hai, teukeudi hana bimoli nyan, teukeudi hana minyeuk, hana boh manok nyan, hana breueh nyan, na maté jih. Pasti dulu. Kita nyoe syukuri ya Allah berikan. Udah sampai gara-gara boh manok nyan, gara-gara mi makan nyan, itu dia bahasa Allah tidak adil. Nah, udah menang. Kita nyoe sabe-sabe peugah Allah hana adil. Iji kaya aju lôn hana kaya. Iji na lakoe aju lôn saboh tan. Allah hana adil, tak boleh Allah geubuka até manusia na 70. Allah itu enggak adil. Hai, dia umur contoh. Nak deuh adil Allah. Sidroe ureueng nyang na di Keumala Cot Nurang, geujak rabe keubeue. Geupeuleueh keubeue lam blang, gobnyan geumeurului bak kayèe raya. Rupa jih bak kayèe nyan bak ara, bak keubeue raya boh ubé ôk. Geukheun sikrek, Allah hana adé. Masa ubé raya bak kayèe boh ubé ôk? Bak labu bak ubé ôk boh ubé raya. Adak meudeh boh labu bak ara, boh ara bak labu. Nyan keunoe nyan. Teungoh geuduek-duek yue bak ara rubah teungeut. Lam teungeut Allah mentakdirkan boh ara rhot timang boh idong. Breueh teukeujeut, ya Allah. Geumat boh ara, udu boh ara. Untông binoe boh ara. Dak boh ara binoe labu paki boh idong. Barô deuh Allah Maha. Nyang keujeuet yang Allah tentukan itu yang terbaik. Baik, oke, oke. Ya, inoe, ya, inoe, inoe, belum pet-pet. Nyan lakoe sama nyan peutimang jih lé keunan meuninggai. Sebab na peurumoh keu teungku, teungku lôn hana betah lé sama papa. Papa nakal. Papa keuhom nyan lakoe lôn hana meucah, teubiet lé meusjid, woe poh 3 malam. Woe jaga galak nyan hai keupo, neusyukuri, nyan lakoe droeneuh, nasib item woe poh 3 malam. Lakoe sampai moh, wiwoe tadi. Tok aju, idong dia lakoe-lakoe, di mana aju? Bèk peugah inong-inong hana meupucak batat dulu saya. Alah nyan inong-inong. Inong eh, kamu buat laju. Muphom? Syukuri apa yang Allah tentu. Nyang geubi nyan SMA. Nyang geubi igoe, meusti igoe. Igoe geubi Allah agak igoe manual beutôi. Nyan syukuri nyoe. Adak meuboleng that kamoe saat gadoh keudroe boleng nyan. Andai kata atak nyan boleng-boleng lom. Nah, nyoe, syukuri apa yang Allah tentu. Oh, lam bak that punya meunan. Yang pertama, pakai gara-gara harta. Yang kedua, gara-gara jabatan. Piléh keuchik pakai ureueng, piléh dewan pakai ureueng, piléh camat, na teungku. Hana, dah hana camat, jomblo-jomblo hana. Akhirnya piléh bupati meukat ureueng, piléh gubernur miyueb ureueng. Piléh presiden hana meuteumé. Uroe nyoe trok bak piléh keuchik lam gampông meukelompok. Na calon keuchik peuet droe, peuet boh kelompok. Keuchik jéh jurông jéh, jurông jéh, jurông jéh, jurông jéh. Nyang jurông jéh beungèh keu jurông nyoe, nyang jurông nyoe beungèh keu jurông jéh. Ku pasai that. Tapi lam gampông nyoe, gampông nyoe hana. Gampông laén Sabang nyoe. Piléh dewan dia, masya Allah, na caleg peuet droe, peuet boh kelompok lam gampông. Kidai kupi peuet boh ban peuet boh beungèh-beungèh. Kidai kupi nyoe spanduk nyoe, kidai kupi jéh spanduk jéh. Kidai kupi jéh beungèh keunoe, kidai kupi nyoe beungèh keudéh. Urusan. Teutap soe nyang meunang, buet sabe kupi dia beungèh, buet sabe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. 2019 masa meukapu-kapu keu meunyoe dewan. Dewan nyoe, dewan jéh, wudu jak lam gampông. Saudara-saudara, nyoe neupiléh lôn. Insya Allah. Nah, modal insya Allah. Insya Allah. Meunyoe lôn lewat, nyoe jalan nyoe lôn aspal mandum. Nyang boh u dan nyoe meuh mandum. Nyoe na u gadeng, nyoe na u gadeng. Meuyueb, tim sèh, meukak-kak igoe demi peucun kandidat nyang dipertahankan lé jih. Uroe nyoe nyang tim sèh sabe tim sèh gohlom göt, dewan epat iduek bak DPR keudroe lam geudong parlemen, ban mandum partai ka meusaboh awaknyan, dimeukhém-khém, dimeuwa-wa, dimeupiep-piep rukok, jeuem poh 10 jak jieb ié, studi banding u luwa nanggroe, sama-sama ijak, pajoh mangat awaknyan, pajoh gaji awaknyan, nyang meuyueb tanyoe gampông. Aduh, buat droe gata, aduh, ujeuen. Bukan pula. Agak agama nanti betul lagi nyan kok hayu deh. Nyoe gara-gara hai bendera ka seutôt top. Aji agama betul lagi nyan. Ikah bèk coba-coba kahina agama lu. Injaklah nama saya, jangan kau injak agama saya. Kuhantam. Bukan hal dia. Nyoe agama ha, urusan. Nyoe teungku di Banjar Seumike, nyoe bah agama ha, urusan lom. Mesti urusan kak, pun teku. Aku ni, yo, tak ada bodoh. Mana pakai, mak, orang nyoe putôh syarat dalam politik, urusan. Nyoe di dalam ni, bang, hana jauh, bah, lo kali nyoe, nyoe hana jauh luar. Ai. Ilôn ingat abah ureueng tuha teuh. Gurèe lôn peugah. Aneuk, bèk kameungui lé gata salah saboh sifeuet nyang na bak asèe. Ata sifeuet asèe na nyang göt, tapi na nyang brôk. Lhèe aneuk, aneuk asèe Aceh saboh ma. Imeupiep-piep susu sapat bak ma. Beugitu rayeuk aneuk asèe nyan, itumbung sikrek tuleueng, dimeuyeuh rab-rab roh darah. Hana teuingat lahé sapat ma. Hana teuingat sapat ipiep susu, tapi gara-gara sikrek tuleueng dimeuyeuh rab-rab roh darah. Nyoe keuh nyoe. Nyang uroe jih bak rukok lapan-lapan tadi. Saboh mok breueh, di Rumoh nyoe ngon rumoh nyoe tuka-tuka lakée, ka na bawang dua nyoe, oh, na breueh teungoh haré. Tapi gara-gara sikrek pangkat, sikrek jabatan, tamiyueb rab-rab barô darah, tameucue-cue garéh, tameumat-mat badan, nyan tanyoe bacut taho ngon asai. Nampak? Peugah ni? Nyoe hai mak bèk neubakée lé, po. Tathèe bala neujok lé Allah. Malapetaka beutubi-tubi silih beuganti neujok lé Allah. Hana teuingat 30 thon bansa Aceh jiudép lam aneuk udép. Meuribèe inong janda di Aceh, meuribèe aneuk yatim di Aceh, mirah iduek Aceh ngon darah. Woe bak Allah, dum aneuk yatim ngon uroe nyoe. Pakon peucah beulah nyang teujadi? Allah neutôb ngon tsunami. Seungab. Tantu aneuk udép 250 ribèe nyawöng woe bak Allah. Pakon? "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun," kata Allah. Tidak Kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepada-Ku. Karena dosa yang talakukan lé geutanyoe, maka Allah murka. Allah jok malapetaka. Maka syedara lôn, bèk tapakè-pakè. Na deungoe mi? Na hawa na udép lam musibah lom? Di Cina peue keujadian? Peunyakét peue, virus Corona. Corona. Lôn deungoe ka meuefek u Indonesia. Ah, nyang iya lôn, teuntang bak Abu beujeulaih lôn nampung. Watèe donya keuneuk meukiamat lé Allah, geupeutreun saboh peunyakét angén. Rihul himar lam kitab nyan peugah. Nyoe ureueng nyang keunong angén nyan nyang tiba-tiba lagèe mupreuh ureueng pèk-pok-pèk-pok ubah ureueng. Ilôn lawét nyoe mulai buka bak useumiké, nyoe ata nyan pukon, nyoe ata nyan pukon. Meunyoe nyoe ata nyan teukeudi abéh keunong mandum ngon angén nyan, preh, itu bila jua. Ya, man Allah bèk ka bèk nyan. Peue Allah geubri u Cina, takira ibadah geubri keu awaknyan, na pernah dipoh ureueng Islam meurusa kobra. Tapi meunyoe nyoe angén nyan, nyan gri tu, tapi lôn hana peugah nyoe, tapi takkan nyoe. Hana peugah nyoe, cit jak bak Abu dak deungoe, Abu. Na geupeugah Teungku Merdu lah. Geupeugah watèe donya keuneuk kiamat, geupeutreun lé Allah saboh angén. Di mana angén nyan itamong lam tuleueng teuh, rubah lumpuh lagèe pèk pok deungon. Peue nyoe Abu? Meunyoe kon keu Abu tikon. Ilôn maka ureueng malém, meuledak ngon that kubang sapoh roh. Hana malém lé. Ha, teungku cék jameun. Wah, teungku guru gom, han jak nyang geudong. Nyoe kon tugok beliau. Lagi bahan dalam dakwah, kan pun lain awak. Tak tahu deh. Tapi nyan bèk dong meutamah mutu. Hana deungoe lé, ya. Boh tamat bèk dong pakai. Umi, na ingat masa mantong masa tamtum aneuk udép? Cit seuôt, ya. Soe galak neumeuudép masa tamtum aneuk udép ngon uroe nyoe? Galak uroe, sama dengan nikmat paling besar geubri lé Allah. Tapi soe le neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Masa karu saré, bukan dia semua. Kui mum pijoh hidung apa? Ya Allah. Demi Allah, bèk karu lé dia. Ya Allah. Ureueng ho nyang jak ka meuratéb. Puh, ya Allah. Pak, pak, tu, pak, tu. Ibeungga, ayo, ibeungga, ayo. Puh, ya Allah. Kèk-kèk sampai di tiga. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nyoe bukan. Nyoe bukan. Nyang keuchik mak meutuwah. Ya, bukan itu. Betul, betul. Halo, cek, halo, halo, halo. Apa dong? Nyang bèk ibu-ibu baru. Mak meutuwah, oh, dari sana. Oke, yo. Betul. Sebab ada kejadian, Allah boleh betul sangka. Ibu-ibu, anu, oke, oke. Berarti selama kawasan son kasih aku betul, bukan betul. Ya, wes. Bukan betul. Tapi hana betul, beres. Mak, wah ureueng syik lôn, meunyoe meunan kawoe bak that, bèk tapaké sabé syedara, mulai malam nyoe taubat. Taubat dosa ngon Allah gampang, dosa manusia dua boh, meunyangkot ngon Allah, meunyangkot ngon manusia. Meunyangkot ngon Allah, istighfar, benci keu dosa nyan, menyesal atas perbuatannya, bercita-cita tidak mengulangi, taubat makbul. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Taubat Allah makbul. Tapi meunyangkot dengan manusia, teutap manusia nyan lakèe meu'ah, baru Allah geupeumeu'ah. Jadi jeuet lakèe meu'ah iboh. Ah, kacau. Tinggai beungoh jak. Lupo, na lôn, gerak. Na tinggai, kuah. Watèe na paké ka Isya. Mana ini keu buet lôn. Lôn nyang tukang ba haba keunoe, ba haba keudeh buet lôn. Neupeumeu'ah, insya Allah cupo, meunyoe ikhlas hati jak pasti peumeu'ah. Di tanyoe nyang jeuet keu manusia, beujeuet keu manusia nyang mudah memaafkan kesalahan orang lain. Kenapa? Kita juga punya salah sama orang lain. Meunyoe tanyoe beu-o tapeumeu'ah gob, pasti gob beu-o tapeumeu'ah geuta. Mudah-mudahan nyan dakwah di Cot Nuran mandum geuh lain. Amin. Kemudian, yang selanjutnya, nikmat lahir Nabi Muhammad yang paling rayeuk, nyoe keu geutanyoe golongan-golongan ureueng inong. Piôh nyoe tadi. Ureueng inong, sigohlom lahé Nabi hana yum bak masa jahiliyah. Nyang udeb bak watèe nyan ureueng inong ibarat kueh bak keudè kupi. Nyoe ureueng agam ureueng duek keudè kupi, tabôh cuntoh risol. Poh 7 beungoh geuba risol keudè kupi, poh 3 cot uroe mantong risol nyan. Na ureueng cukéh-cukéh bolak-balek 15 droe. Kira-kira dari poh 7 beungoh keu poh 3 cot uroe, kiban jih risol nyan. Lumi risol teubi minyeuk. Nyan ban ureueng inong masa jahili. Bayi-bayi inong nyang lahé ideungoe su lé jahiliyah, meunyoe nyang lahé nyan bayi agam, seulamat. Nyang lahé nyan bayi inong, bak lumueng mai dirintak lé jahiliyah, ipuih uruek, itanom udeb-udeb. Umi, itanyoe meulahirkan tajak bak bidan keunan. Lheueh lahé bayi tadeungoe um-um 10 menit, tiba-tiba Allah cabut nyawöng. Uweuh teuhan. Teuklik teukuhan. Bèk lé droe, droe na lé bodoh. Teuklik teukuhan ko, teuklik, walaupun peureukeuen na laén, tapi klik ju ilèe. Nyoe mak ka meuninggai, dirintak lé jahiliyah bak jaroe droeneuh, ipuih uruek itanom udeb-udeb. Lôn tanyong, na paléh jahiliyah? Na beujat jahiliyah? Meunyoe meunan, droeneuh ureueng inong, malam nyoe cukup hebat ka, cukup hayeue-hayeue ka, pangkat luar biasa, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, ék caleg, jeuet keu dewan ureueng inong. Cukup cangkak-cangkak ureueng inong jak meusaboh nyan uroe nyoe, beureukat Rasulullah. Droeneuh ureueng inong na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Jasa Rasulullah cukup rayeuk ngon droeneuh. Berbicara masalah cinta, Rasulullah mengatakan dalam sebuah hadis, "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Sibarangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe cinta keu Muhammad, sebut Nabi Muhammad sebanyak-banyak mungkin. Na teuingat di jameun mak, watèe bang kalak keu bang kaôi dulu. Tidur tak nyenyak, makan tak enak. Ipeugah peugah, lôn pét han teungeut, lôn bleuet han jaga. Ilôn lôn u sampoe nyoe hai tempo. Pét han teungeut, bleuet han jaga. Kiban han mata nyoe. Tapi nyan sebuah ungkapan kata-kata cinta. Nyan bukan. Hôi tajak deuh-deuh gobnyan tapi, beutôi bukan? Teuh lewat barang muli nyan, puh. Hai nyan beutôi. Karena masa-masa don jameun, jam muda-muda droeneuh, pui kheun. Di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai Bang Ramliku. Ingat-ingat pakan cit. Aneuk dara-dara hai éh malam nyang gohlom di WA si doi. Keuneuk jak éh. Ayam tabungkôh. Lawét nyoe karena bahasa barô kan. Aa tabungkôh. Nyang meunyoe ureueng agam dikheun aa keupada ee udah. Meunyoe gohlom, ya Allah, seribu bahasa kita ungkapkan. Kenapa? Dia orang yang kita cintai. Droeneuh ya inong-inong peugah cinta keu Nabi, gata ya dara-dara peugah cinta keu Nabi. Aci bandeng WA siuroe simalam, soe le tabalah WA cowok keuh ngon keu Rasulullah. Na meuseulaweuet kita? Beutôi. Inoe soe nyoe jaroe na hadiah. Ci keunoe jaroe lam kawan hana siwayong. Ya, awak nyoe mungkin na keuwajiban ya. Nyoe tuboh dogo, nyoe ureueng droe nilai. Inoe nyoe mak aji nyoe jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam lom dogo. Ya, berarti dia orang di sana. Hana, hana. Pat. Ini dia. Meunyoe fitnah, preh lôn dakwah cok kan beutôi beh. Hana, hana. Nah. Pajan na gohlom dia saleuem lupok kalau orang. Waalaikumsalam, bumi kalau ujeuen ka itoh uroe. Ujeuen ka itoh baca doa, meuseulaweuet, pat aku. Mulai malam nyoe cupo bèk beu-ong meuseulaweuet. Limong boh watèe siuroe simalam, saboh watèe keudeh seumayang 10 goe, limong boh watèe 50. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Nyoe bukon. Ayôn aneuk meuseulaweuet deuh seumayang istighfar lhèe goe, meuseulaweuet 10 goe. Hana trok siminèt. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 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 dan seterusnya. Lôn rasa 10 goe, hai keudeh watèe siminèt. Lheueh seumayang, sampoe abèe meuseulaweuet, rôn broh seulaweuet, geumosok seulaweuet, tinggai han teutem sagai. Pasoe sinyak lam ayôn. Ya Maulana, ya Maulana, ya Maulana, ya Rasulullah. Sinyak teungeut lakoe meurong-rong. Tinggai beuong. Meunyoe meunan mak meutuwah ureueng syik lôn, bèk beu-ong meuseulaweuet. Na deungoe umi? Nyoe bèk deungoe-deungoe mantong, deungoe-deungoe ka deungoe kan deungoe. Beu-ong dudoe saya. Meuseulaweuet, geutanyoe nyang inong-inong peujat hero teuh, jijeuet ramé teumeuhai beureukat Rasulullah. Cok kurang, padum pasaran ka nara. Waduh. Mak, hana kaya kok nyoe. 20 manyam, meunoe, imedu, 2.200.000 manyam. Aneuk muda cit ureueng peubuet. Meunyoe buet EU ka meuramah. Meu kai ék, ungkok EU leubeh. Sibak 10 leubeh. Simanyam 2.200.000, 220 bak goe simanyam. Meuseu na muda dada 15 nyoe tinggai jauh. Hék dak muda mak pulang biar bak pabrik ini dia, masya Allah. Asal lu pabrik tong, tong, tong. Ya. Woe seupôt poh 6 ada kan. Tak ujong pang hak ngon ureueng bak moto rasa bang. Tapi malam nyoe lôn peugah bak aneuk muda cit ureueng. Jangankan 20 manyam, 50 silahkan meukawen. Tetapi mita ureueng inong lagèe Nabi peugah. Kiban peugah Nabi, "Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin." Insya Allah na ganti. Tapi meunyoe tanyoe hana payah beuet, jangan bermimpi di siang bolong. Yang pertama, mita dara barô bi jamaliha, kecantikan. Mita ureueng inong beulagak. Peue-peue teupeu lagak, alasan nyang peurtama bèk tuwoe teupeu. Lheueh meukawen, abu-abu icok nuran ka meukawen 30 thon, hana geuba-ba ma nyan sigoe. Oh, teuma na lôn yah. Thon pajan geujak pasar malam, pat keudè malam. Oke. Manoe beudôh beurangkat, thon keudè geukheun bak ureueng inong. Oh, teuma, ka tamong juga ka nyang keunan, lôn kujak kupi manoe. Beudôh lé kupi baca Quran di main bola. Lalée nonton bola ka sesi nyang keudua. Ya, beudôh, beudôh na gak baju. Lôn rumoh tak buka pintu. Assalamualaikum. Oh, dia mai tak buka pintu. Ibu dah ada orang buka pintu, ayah, anak mak. Hormat malam-malam. Ye, meunan ka geujak ngon ayah masa malam. Ya Allah, ini mak gede ya. Mungkin nyan efek salah warna awai. Maka yang pertama beulagak. Geutanyoe lagak nyan kecantikan nyan relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet bak teungoh bagoe. Penting bak droe ka oke, oke go. Meuseu bak mata droe ka mirip ngon Ashanti ka jeuet. Bèk nyan bak gurèe, meuseu lôn nyang malom, nyang bit kubit dah nyang dobrok. Asai ka lagak bak droe jak aju. Droeneuh nyang jeuet keu mak ureueng agam bèk lé ka protes. Mak, na lôn neuh. Nyoe mak calon kana mak awak keuneuk awak tidur. Ah, meunoe, neuh. Ci mak calon neuh. Göt neuh doa bak mak gata bahagia. Na mak ka meunan ci mak calon neuh. Nyang toh tak jai ko. Ikeu mak bak coklat nyan. Aduh. Kiban hi. Hai teupo, hai teupo. Oh, neukheun aneuk gob kiban hi, neubeudôh, neudong, neudong, neukheun hi. Oh, aneuk muda, nyang peurtama dara barô jak beutrok kalon beudeuh bèk lagèe sakét ha. Saran lôn malam nyoe bèk mita dara barô Facebook. Facebook nyan hoak penipu terbesar. Poh di ureueng paih hitam klot di foto lewat di menit meugleueng putih. Jangan bu. Buku na. Ha. Alih manoe ka wangi, laju jak selfie-selfie. Ka asli, ternyata rab-rab mirip kebiri. Le that-that aneuk agam korban jameun kon. Watèe gohlom na Facebook, mantong HP nit-nit. Nyan peugah haba aneuk agam, ya Allah, lé deungoe dek sona iin. Iklan pat teungoh di sini, bang. Jadi tiep-tiep watèe rumbang, ya. Maka ketemuan oke, baik dikit dan iin, ya Allah, cukup lagak. Nah, sidroe na sona dek Aminah. Oh, dua. Baik dikit iin, ya Allah, meureumpok di alon-alon. Awak gampông Cot Nurang ka na inan, pura-pura nyang dek wajah oke, wajah pink. Ya Allah. Ureueng keumawah. Ha. Lom. Nyoe ureueng nyoe sikap foto bateue putéh, ya masya Allah. Nyoe saran lôn keu aneuk muda. Mita dara barô jak beutrok kalon beudeuh bèk lagèe mu sakét até, kalon likot jaroe likot aki. Meunyoe likot jaroe itam, likot aki itam, tak usah kau ragukan, tempat lain pasti itam. Yang kedua, yang kedua, mita dara barô bimaliha nyang na harta. Maknanya, bèk sama-sama gasien, meukuwien lam ti. Nyang keulhèe, binasabiha, kalon keuturonan. Na surah, surah keuturonan, bèk meukawen ngon keuturonan lamiet, dan kalon mak jih pakriban, kalon ayah jih pakriban. Na surah, geusurah lé gurèe-gurèe, binasabiha, kalon ureueng inong nyang le bijèh keuturonan. Telepon. Assalamualaikum. Salam. Aneuk padub droeneuh? Lôn bang aneuk bun. Na adoe? Hana bang, lôn ka saboh. Nyan seuôt, dek, penting dah jak. Nyang saboh treuk, droeneuh aneuk padub? Lôn bang aneuk limong. Na adoe? Alhamdulillah, 15 treuk likot. Bahkan, tanakahu wa tanasalu. Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dumna le, beubèk idong kreueh ôn punyueng. Bak adat, meunyoe tameukawen ngon ureueng inong le keuturonan, tanyoe le keuturu. Geutanyoe bèk dihipnotis budaya gob. Karena salah saboh program kafé Indonesia. Indonesia negara mayoritas umat Islam. Dihawa lé kafé. Nama mayoritas nyang na di Indonesia beugata. Salah saboh dipeugah program dipubuet keuturonan ureueng nyang na di Indonesia, salah saboh lewat keuluwarga beu-ôn. Meunyoe keuluwarga beurencana, program sabe. Karena saboh program meudua, karena meudua program meulhèe. Nyoe dua saja anak cukup, pulang tinggai binéh hidup. Meusitok lam lôn, iseudek, tak laén. Nyang keujeuet ho ka abu-abu, Cot Nurang malam nyoe, mulai malam nyoe, ambo. Hana beunama. Paléng tidak, beuna sinyak 10 neuk teupeu. Meunyoe neujak u blang, hana payah pakat goe. 10 neuk aneuk, 10 neupeuleueh lam blang. Droeneuh meulakoe neuduek keurangkang droeneuh, mengulang memori masa silam. Papa, iya mama, dulu kita di sini melabuhi cinta. Aneuk lam blang deungon tenyok-tenyok mantong, abang, cok nyan bak keudè, cok jih bak keudè, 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 keudè. Seunang até Tuhan. Ha, iwoe sinyak u rumoh ikheun bak dek, dek, keunoe jak lôn tu. Na mangat jak u blang, mangat bang, oh, lagèe keureuja bak Belanda. Nyoe saran lôn malam nyoe lé dakwah, ho ka abu-abu lôn ka jeuet. Abu, nyoe usaha. Hai tidak neuseu. Ayo, Bang, ayo, Bang. Nyang keupeuet mita jalan barô diniha. Nyang na hana arti lagak, hana arti le keuturonan, hana arti le harta tanpa maka mita dara barô nyang na agama. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah nyoe. Meunyoe aneuk dara nyan na agama, muphom ileumèe agama, meunyoe teulamé 12, 15 sama. Biasa meunyoe awak beuet sidit-dit teulamé. Padub hom padub-padub teungku bah. Awak jih meucum iko. Geujak Silangke nyoe kamoe trok teuka dari Pidie Jaya, keunoe trok keu Malang. Meuheuet kamoe keuneuk ba ringon bak rumoh nyoe. Geuseuôt ureueng po rumoh hana payah haba. Ringon ka na aneuk 30 neuk. Nyan geujak woe tu. Nyang phon-phon Silangke geujak woe. Bèk rasa glé nyan. 30 neuk tanyoe buet teupeu-teupeu mata droe ai dah. Ya, meunan. Maka lôn mohon bak aneuk muda, teukeudi na dara jak beuet 5 thon, 6 thon, item meukawen ngon tanyoe agam nyang kon ureueng beuet, nyan rezeki Allah bri neucok. Meunyoe jeulamé 12, 15, bah, pakon rezeki geujok lé Allah. Pakon lôn peugah meunan, Nabi neupeugah, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Pengen aneuk neucarang, mita peurumoh nyang na ileumèe. Pengen aneuk bangai, mita ma nyang ngeut-ngeut. Dan seuteh nyan awak dayah nyan walaupun jeulamé 12, 13, insya Allah ori jih. 20 jih lagu tu. Ya, ada yo. Maka pesan lôn malam nyoe, aneuk inong, bèk bangga peulagak wajah. Bèk bangga peulagak tuboh. Lagak wajah, lagak tuboh membuat para pria menatapmu. Tapi perbaikilah akhlakmu, perbaikilah budi pekertimu, insya Allah para pria menetap dalam kehidupanmu. Update status, like and share. Ya, maka aneuk agam, aneuk inong, bicara betul baru kita dengar. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Aneuk agam, saudara. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Meunyoe droeneuh neupiléh linto droe karena ganteng, karena pangkat jabatan, hilang pangkatnya, hilang gantengnya, maka hilanglah cinta. Meunan cit droeneuh neupiléh ureueng inong droeneuh nyang bohai tubohnya, nyang cantik wajahnya, karena aneuk tuboh nyang gadôh, lagak nyan hilang, hilang cinta. Maka utamakan agama. Insya Allah, di balik kesolehannya akan ternampak kecantikannya. Muphom? Peue inong jipakè jilbab? Nak deuh lagak. Meunyoe tanyoe na jilbab, takue hana iteuh lé uroe. Meunyoe buet muda, ka buka mata, hana pèk-pèk pada kuah. Di balik kerudung, wajahmu tersembunyi, kau cantik alami, anugerah Ilahi. Hana deungoe lé. Jamaah. Kembali ke dalam. Woe lam mazhab, nyan mak sekilas teuntang khanduri syukur nikmat. Nyang keudua, khanduri syukur nikmat, walimatul indal aqdin nikah. Peugöt khanduri di kutika lheueh peunikah tinong. Si kakak ka lheueh meunikah ka teuka aked, woe rombongan linto barô keunoe gampông, bi khanduri walau 20 droe, bi khanduri lam ruang tamu rumoh, peusijuek linto-linto barô cok tafaôi, supaya pakon, mak nyan khanduri syukur nikmat karena aneuk teuh ka na soe meukawen, hana iba-ba lé lé hantu deum. Nyang keulhèe, khanduri syukur nikmat, walimatul indal aqiqatil maulud. Peugöt khanduri di kutika si akikah inyak. Umu 7 uroe, nyang inong saboh kaméng, nyang agam dua boh, na tom inong. Na tom. Nyan dayah tom cupo. Neucok tafaôi, neucok beureukat bak abu. Neujak abu ataupun perwakilan nyang neujok lé abu gurèe-gurèe. Kupu yue peucicak sinyak. Cok tafaôi jaroe abu, jaroe soe nyang geujok lé abu. Jaroe ureueng malém, soe tu'oh aneuk tanyoe malém deungoe. Yue baca marhaban, peugöt nyak mak meutuwah, peugöt lagèe nyan. Peugöt marhaban, ijak awak dayah baca marhaban, cok sinyak. Marhaban ya marhaban, marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban, marhaban jaddal Husaini. Na cupo. Neusyukuri nikmat geujok lé Allah tanyoe nyang mudah-mudahan tu. Igob nyang hana aneuk muploh juta habéh péng jimubat hana geubri aneuk lé Allah. Itanyoe mudah geubri aneuk lé Allah. Apalah kaméng nyang 2 juta. Dari phon sa buleuen, ihamil neukubah, péng neukubah, 9 buleuen meurumpok kaméng sineuk kaméng inong. 9 buleuen meurumpok kaméng dua aneuk ka na agam. Itanyoe meunyoe keunan hana péng, keu kaméng hana péng, kredit Honda sibuleuen 500 ribèe hana péng, keu keureubeuen hana péng, nyang kredit-kredit jilbab na péng, HP hana cash kredit jeuet cit. Itanyoe keu agama kredit Teungku hana péng, hana péng, butuh péng. Quran padub hadiah Quran saboh nyoe? 30, 40. Saboh rumoh ureueng lapan droe Quran saboh. HP beurapa? Lapan. HP Vivo jubie kamera bateue rumoh dia orang. Padub rium, 4 juta lhèe. Nah, antai teubiet HP barô mukrum tabloe HP barô. Tapi Quran saboh, boh saboh hana, laén teupeu na dalam takut dalam sawét. Maka dalam kirieng, dalam aki ureueng inong keuluwa tabong bibi bak aki na. Boh saboh hana, boh tahlé, boh inong cupo-cupo na boh saboh, neupreh siat, geujak u likot moh, dalam lima geucut-cut boh saboh. Ambal, ambal rumoh ureueng kaya 2 juta saboh, nyoe bukon. 1 juta siteungoh saboh, musala, uroe kata. Musala ka dalam Ka'bah, ka dalam Ka'bah, hantu, ka dalam kota. Helm baru saboh, 300 GM. Kupiah. 300 ribèe, kotak-kotak ibi. Poh tu ibi. 300 ribèe, 40 ribèe, nyang gak perlu 50 ribèe. Tapi ureueng agam geujak Jumat ulèe soe. Lakèe bak Allah, ya Allah, Nabi Allah, lôn mudah rezeki, ya Allah. Kupiah tam lom. Lakèe bak Allah, rezeki, rezeki geubri lé Allah. Bak Allah hana peudeuh rezeki. Contoh na kampung. Ilôn nyoe ureueng gampông nyoe na meukaôi, musu, salah bincang soe-soe tadi. Ya Allah, Nabi Allah, beuna ku syukurullah dakwah gampông kamoe. Meunyoe nyang dakwah aku bloe saboh jakrong wa di mall, beutôi na? Hai na ka hana, soe-soe tadi. Lôn bukan dakwah lôn teungku, teungku lôn na ku meukaôi, teungku lôn jok jakrong, lôn jok keunoe. Cok laju, mit thon uku gundang lam roh lôn pakai jakrong droeneuh bri, neukalon keu droeneuh, seunang neutuhan. Begitu juga ngon Allah. Talakèe nikmat bak Allah, bak Allah hana peudeuh. Lakèe rezeki uroe nyoe ureueng jak Jumat ka kheun kupiah, bajèe hana moh ka oh. Meuhadap Allah bajèe uloe, ka soe lam dua li lom rak. Pun malu. Aci berarti ureueng agam sunat uroe Jumat pakai bajèe tapi ngeuntak uroe nyoe lam meuseujid lagèe kueh lapéh. Dua jih coklat, dua jih putéh, dua jih lagèe lom. Udah dah bi. Lakèe bak Allah, udah rezeki jak Jumat, soal buka. Bak teungoh-teungoh soal lagèe peta Aceh. Nyan ban baroe. Ya inong-inong pi meunan dak huköm weueh tu. Weueh. Nyoe sagoe nyoe dikira iduek, peue boh meuiduek, ka lagèe warna lukon kunéng, ka kunéng, ka lagèe warna tembok nyan. Dan nyoe hai pakon huköm nyan, huköm hak wandi. Pada boh aneuk miet 18. Bèk surah meunan. Uroe Jumat kupiah ata icok ulèe, bajèe lam leuh, walau keudeh nyan kon syarat that seumayang, tapi peudeuh bak Allah Taala nikmat nyang geujok lé Allah. Tanyoe beurapi teungku, ci jak u Arab. Awaknyan trok muka kaméng bajèe jubah tu. Awak Arab memang jubah awaknyan pakaian droe, tapi dum na rapi. Isu-isu ibeungoh di muka kaméng keunong jubah, pakai surban keu ngong-ngong. Miet nyoe hana paih beutôi ulama. Di Arab Saudi awak muka kaméng hidup, di Aceh tunggu hidup muka kaméng. Meunyoe keu Allah meurah nyan, leumo contoh nyoe mak. Geutanyoe meuseu jak pesta, jak meunan-meunan. Tapakai jakrong, ho, dia. Pi meunyoe seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe rukok kamoe sapak ngon labah lam rupoh iték. Udah tu seumayang, Allahu Akbar. Hana meuingat keu manoe, keu manoe kan troh bajèe hana ingat. Meunyoe jak pesta, aduh, manoe teungoh jeuem. Boh udak, boh ulit, jilbab pink, bajèe pink, rok pink, pidang tah sampéng lom. Pakai selendang. Hom jak awak pesta, pat di Kongo. Beurah gak mengajar guru-guru SD, pun lagak-lagak tahi. Oma beudôh manoe beucelak nyang mengajar bak SD, bak SD malah. Sok jilbab, sok helm, sok helm, es kopi poto lom. Yang penting semangat, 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 semangat. Tak udah nyan hana semangat lé. Membelah pon pati, pada semangat dalam. Trok keudeh meunumpang aneuk miet ijo. Aneuk miet ijo belakang, pun lagak-lagak ada, ibu cantik lé kheun. Cantik. Tapi tak lagak ada, ya masya Allah. Ngon Allah Taala meuras keunoe. Nyoe lé malam nyoe bèk lé malam. Nan nyoe bèk kriet nikmat geujok lé Allah. Aneuk inong saboh kaméng, aneuk agam dua boh ka. Peugöt budaya nyan bèk tanyoe tena aneuk peugöt happy birthday to. Ha, watèe aneuk umu 2 thon, beudôh jak u sigi, jak u gubernur, bloe boh lu bèk boreh. Beu-beu pang kubu raya. Glang lelen 2 thon, koh boh apel lari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Dong inong, inyak, mak inyak, yah inyak, makcik, abusyik. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. Bak toh yuyuk, bak nèk. Igoe hana teugeupluh ka lidah tu. Inoe gampông nyoe na peugah ulang tahun. Beutôi. Meunyoe na ibu-ibu di Cot Nuran nyoe nyang peugah happy birthday to you, nyang keuh nyan ibu-ibu pungo bui. Tacok péng jatah bloe boh lu bèk poreh. Taeu aneuk yatim lhèe droe, tajok aneuk yatim 50, 50 lhèe, tagusu ulèe, tacôm ulèe aneuk yatim. Ya Allah, beureukat aneuk yatim nyoe leubeh aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh-soleh. Nyoe na mak kalon bak Facebook peugah status, "Nak, foto sinyak, maafin Mama ya, nggak bisa rayain ulang tahunmu, Mama di luar kota," tabalah yuk, share. Nah, nah, keumala nyoe. Bèk pinah budaya bangai nyan, na deungö? Nyoe hana ka meukawen ka peugah ulang tahun perkawinan. Macam. Tentang kebahagiaan. Oh, ulang tahun foto makasih miswaku. Kami yang kamu nak buat bacut, terima kasih zaujiku. Di rumah muka apa? Bangai. Nangkong. Poh teungoh 12 waktu Indonesia bagian Cot Mura. Apa baru dia? Poh 1, poh 2. Ini? Sudah habis sebuah dengan merah. Oh, dah. Oh, Pak. Nyoe meutuah ureueng syiek lôn, maka nyang keulhèe khanduri syukur nikmat adalah peugöt khanduri akikah nyak. Woe bak that haba meunoe. Nikmat nyang peurtama lahé Nabi Muhammad, nikmat nyang keudua jeuet geutanyoe seulaku umat Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Adalah kamu sebaik-baik umat. Nyoe geutanyoe nyoe sigöt-göt umat nyang neupeujeuet lé Allah, neupeulahé keu manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ajak manusia bak keubaikan dan tham manusia bak buet, intinya amar ma'ruf nahi. Nyoe berbicara pinah buet brok ajak bak göt ada tiga versi. Yang pertama bil lisan. Kon, biyadeh. Nyang keudua bilisan, nyang keulhèe biqalbi. Yadeh geuai, umara, pemimpin punya kekuasaan, bupaten, bupati dan perangkatnya, di gampông keuchik, tuha peuet, tuha lapan dan perangkatnya. Nyoe ureueng nyoe punya kekuatan lam rangka amar ma'ruf nahi mungkar. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan na keukuatan cegah maksiet nyang na lam gampông. Bupati punya kekuatan, lôn peugah mak ngon bupati. Mereka punya kekuatan lewat kekuasaan. Watèe mantong si Ahok gubernur DKI Jakarta, Hotel Alexis, tempat joget-joget inong agam sampai nan hana bajèe ya. Istilah bahasa BUGIL. Ibeudôh, geubeudôh para habaib, para ulama Jakarta demo kantor gubernur Ahok, yue tôp Hotel Alexis han teutôp. Kenapa? Rakyat tak punya kekuatan karena tak ada kekuasaan. Begitu meunan Anies Baswedan, tanpa didemo, geutarek pulpen, geucurée bak surat bahwa ada peraturan di Hotel Alexis tertutup goyang-goyang bugil. Kembali kita ke Aceh. 2017 piléh bupati, tiga bupati droe, lhèe boh kabupaten ulama maju ke tingkatan bupati. Bireuen Ayah Sop bupati, Allah takdirkan ayah hana meunang. Nyang keudua Bener Meriah, Jalan Takengon, pertengahan. Bener Meriah wakil bupati Abi Syarkawi, bupati ka idrop, inoe gobnyan jeuet bupati. Ban-ban meunang ureueng nyan, geupeugah satu pergerakan. Di kilometer 61 na jambo khom, meunyoe kheun ureueng nyoe awai mini kulus, meunyoe kheun lôn bumbui. Teumpat mak nyang na teuk aki, itreun-itreun lubong droe yue. Nyan kamoe keunan berpasang-pasangan. Dua droe ureueng peuet boh aki. Watèe ka trok u yup nyan, deuh dua boh aki, dua boh teuk lé hôi sawak hom. Watèe nyan beudôh-beudôh gurèe-gurèe FPI beudôh jak demo han teutôp. Begitu meunang ureueng nyan, geutreun WH, Kapolres, Dandim, Satpol PP, sama-sama treun, lungkop, teuk, siuroe selesai. Kenapa? Punya kekuatan. Aceh Besar, wakil bupati Walid Husaini. Pernah na peraturan yang pertama berhasil, ubena awak pramugari nyang treun u Aceh wajéb berjilbab, wajéb sôk rok panyang. Jameun Fir'aun ka itreun kapai keunoe, na soe peugah bak rah. Hana. Tapi ada kekuatan. Yang kedua, geutipék ubena himbauan bahwa iada leuho, iada nasa, hentikan aktivitas bak keudè, bèk na lé-lé ureueng, muliakan waktu azan, jak seumayang. Ternyata na padum boh teumpat baroesa hana itôp. Neueu video viral bak YouTube pih ka na. Waled geutreun droe geuh, ilikot waled na peulisi, budé pistol bak ieng sapo-sapo. Waled geumat lagèe semacam gob nyang poh patah. Nyang hana trok idéh, trok bak meja geupéh lé waled, ubena ureueng geurutok-geurutok tu. Ya dah, han, pakon, peulisi likot. Kenapa dia punya kekuatan? Inoe tabeudôh, kamoe teungku meuseuen na gurèe-gurèe tanyoe Keumala inoe. Na bak keudè Keumala hana seumayang maghrib. Beudôh jak keuh, hana ka seumayang maghrib, lam meurumpok woe. Inai hambo tu. Hana keukuatan, maka pemimpin punya kekuatan. Maka sabe lôn peugah lam dakwah, wahai para pemimpin, gunakan kekuasaanmu untuk membantu agama Allah. Bék kekuasaanmu untuk putroe-putroe pruetmu. Nyoe mandum ureueng galak jeuet keu dewan, mandum ureueng galak jeuet keu siku, pun teupeu ulée. Eh, keuchik dikumpul teupeu keu desa pajai, teusuet lidah. Tapi kalau keuchik nyoe, uhi keuchik nyoe sikok saleh ureueng. Lembut kalem. Kok sopan deh, meunoe sopan, meuri ureueng sopan. Ureueng keurekoh udah, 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 udah. Pertahankan kalau memang patut dipertahankan. Ini yang bang sih ayah. Drama ada orang tu. Maka awak pasal agama, nyoe lam gampông, lalu tokoh-tokoh gampông, tuha peuet, tuha lapan, peugöt keukuatan. Pinah budaya. Maksiat nyang payah pinah lam gampông, nyang peurtama lagèe lapan thôn phôn bèk meunoe. Judi, nyang keudua mabök, nyang keulhèe zina. Nyoe pinah peukateueng nyan. Bèk na atra nyan lam gampông. Nyoe lawét nyoe ka meutamah saboh teuk putra rentenir. Cok preh sijuta, bayeue sijuta sa. Na nyang tamong dari luwa, na lom program uroe nyoe, utang péng desa keu ureueng, watèe bayeue, bayeue leubeh. Nyang inoe hana yakin hana. Nyang dari polisi hana, dari tamong jih na. Awak tamong-tamong ngon iPhone tam nyan hana. Nah, dia uroe tu Honda BM kan, berjeket dia uroe. Oh, meunoe, meunoe. Nyang empat dia lewat sana, lupa nama. Ai. Inoe lôn preh lakée lé dakwah. Aci tunyok lam kawan bak lôn peuleumah di awak kée Meulayu. Soe na i gampông nyoe nyang ka kaya seulama cok-cok péng peuet tangon paléh nyan. Uroe nyoe neumulot neuharab syafaat bukon. Neumulot, ya Allah. Uroe nyoe neumulot neucinta keu Nabi Muhammad bukon. Seuôt ureueng inong, seuôt bloe-bloe. Ureueng inong gampông Cot Nuran nyoe, neumulot uroe nyoe neucinta keu Nabi Muhammad bukon. Nyoe neuharab syafaat Nabi bukon. Péng nyan na neucok mantong peue hana? Beujujur bèk peungeut. Ya Allah, beureukat mulod uroe nyoe, ya Allah, meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Adak jeuet nyang bak geuduek nyan bèk jeuet udah, ya Allah. Amin, amin, amin. Jujur, jujur. Na cinta keu Nabi Muhammad? Na neupreh syafaat Nabi Muhammad? Ah, péng nyan na neucok mantong? Blah noe hana, blah deh na lom. Hai. Ureueng nyoe jiwoe u dayah lom kitab Tahrir, jilid keudua bak bab riba. Begitu mulai peumulaan bab, geutuléh di nan. Peue geutuléh? La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah, geubeunci peulaku umat lé Nabi. Ureueng pajoh riba, muwakil nyang tukang nyang intat-intat riba, wa syahidah, saksi, wa kitabah, ureueng tuléh-tuléh na iteubiet péng riba. Ban peuet nyoe keunong laknat bak Rasulullah, geubeunci lé Nabi peulaku umat Nabi. Uroe nyoe mulod peugah idang ngob-ngob harab syafaat mak Nabi, tapi mantong neuuet péng nyan lam gampông. Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, peugah bak desa. Hanjeuet kamoe harab jadah nyoe gampông. Buktikan merah. Ai. Ilôn bak awai-awai mulod baroesa dakwah bak 13 Rabiul Awal. Lôn dakwah di gampông Lhok Seuntang, Julong, Aceh Timur. Pak Geuchik alumni Dayah Mudi Mesra, saboh lokal ngon Abuya Ruhul Mudi. Hana treb geubeuet, na geubeuet lam 7 thôn, hana treb geubeuet 70 thôn. Uroe nyoe jeuet keu geuchik, ilôn teuharu malam nyan, seumangat lôn haba. Geupeugah peraturan desa nyang peurtama, rentenir hareuem tamong lam gampông. Ban-ban geupeuhareuem nyan, ubena ureueng gampông demo rumoh Pak Geuchik. Na péng droeneuh utang kamoe, kamoe neugasien ka ini ka itu. Boh itu boh manok boh meuruak. Sehingga watèe ureueng ka meusapat rumoh, geuhôi sidroe ulama geukheun mandum lhèe walé ini, cuma geuhôi lhèe walé juluk meunan. Maka trok Abu Walid nyan budaya u rumoh gobnyan, nyoe lagèe nyoe geupeuduek kursi, geupeugah bak rakyat teuntang péng riba. Mandum ureueng geuklik, sampoe uroe nyoe gampông nyan hana tamong lé péng riba. Nyang keudua, nyang keudua, geupeugah peuraturan lé Farisi, ureueng aneuk muda lam gampông, meunyoe mantong piep sabé, meunyoe mantong kat sabé, han geupeuteubiet surat nikah. Barô geupeugah, ka jiteubiet surat bak aneuk muda nyan bahwa jih ka meujanji tobat, nyoe surat peurtanyaan tobat, ka jiteubiet, teukeudi diulang lom, nyoe, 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 nyoe ganjaran. Nyan Farisi. Berarti ubé na di Aceh lôn jak nyan, nyan Farisi nyang ka meuagam. Laén. Totol kencang. Nyang na peudeuh peugah-peugah gampông, peudeuh bak pemerintah. Peugah gampông kamoe gampông dan peuteladan. Bèk bak pemerintah, bak Allah Taala peudeuh. Bak Allah beubangga, "Ya Allah, seulama lôn 5 thôn jeuet keu tokoh cok moral. Alhamdulillah, aneuk muda udeb beuet, ureueng tuha udeb beuet, aneuk dara udeb beuet, nyang hana jak beuet, nyoe, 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 brat-brat." Nyan beubangga. Ho tuha beuet ka, peugah dulu. Jauh. Ada pun kia berapa lagi undang lom. Ci teuka peugah brat-brat. Barô ka gampông. Teugantung that bak peumimpin. Oh, Teungku, hanjeuet keuh that-that, hai tu, hai tu, cok jabatan pemerintah nyan, cok keumah ini. Bèk gara-gara BN merah nyan jeuet keu neraka nyoe. Memang. Kampung. Tapi lôn kuhi kan, insya Allah ni siap. Siap, kan? Ya. Nyoe, nyoe, Gusti. Inoe meunoe keu lôn jamaah buat. Itu dah buat tadi lah. Meunoe kalau dengar info, alhamdulillah, aneuk muda ka udeb beuet. Alhamdulillah, pertahankan. Teuma saran bacut bak lôn, karena bak gampông buat kalau peugah, inoe lôn peugah. Peugöt peraturan desa, teken keuchik, tuha peuet, tuha lapan, putra lom. Tokoh-tokoh, mandum-mandum bubena perangkat desa teken, imum syik teken. Ureueng tuha wajéb beuet siminggu sigoe. Aneuk muda siminggu sigoe. Peugöt beuet agak jeuet simalam dua sigoe aneuk muda ngon ureueng tuha. Kiban cara? Meunyoe saboh meulasah di teumpat laén, ureueng tuha lheueh meugreb keu poh 8.30. Lheueh jamaah Isya jak ureueng tuha, jak aneuk muda. Lheueh poh 10. Malam peue? Maksud malam Jumat. Tambah lé peraturan. Malam Jumat, hareuem buka keudè gampông dari meugreb sampai poh 10. Peugöt peraturan teken. Teukeudi na keudè nyang teuhah, hana meucéh Pak Geuchik nyang kheun. Tanyoe gampông hai pakon ulok-ulok that kah. Bèk Pak Geuchik tok keu TO ka bantu lé keudè nyoe. Peraturan nyang pertama, ureueng tuha, padub droe tokoh lam gampông cok nura. Na ureueng lam gampông cok nura, KK 100, kepala keluarga 90, 10 almarhum, 90 nyoe, na nyang sakét 15 droe, tinggai 75. 75 droe nyoe wajéb jak beuet. Apabila hana geujak beuet minggu nyoe, hana geujak beuet, Pak Geuchik boh A. Lagèe peraturan sireueng tadi nyoe. Minggu keudua geupreh lom boh A, minggu keulhèe boh A, lhèe droe minggu ka A, beudôh Pak Geuchik, tuha peuet bloe saka 2 kilo, jak u rumoh ureueng hana jak beuet. Bèk jak dobrak gob bak jalan, hanjeuet cit salah. Jak u rumoh tanyong pakon hana jak beuet. Hai sibok meuni itu. Nyoe peraturan ka tapeugöt sama-sama, bèk tapeuleueh lé geutanyoe. Peue peraturan? Nyang hana jak beuet, lheueh geupeuingat lhèe goe neupreh A, geupeuingat mantong neupreh, nyang tamah neupreh lom dua goe meutai-tai. Lheueh geupeuingat, nyoe kamoe tokoh-tokoh leupas tangan ngon rumoh droeneuh. Peunikahan nyoe jak keudroe, samadiyah jak keudroe, bèk undang-undang kamoe. Keucuali keumatian, lheueh meuseumiyueb habéh urusan. Taeu cit na geujak peue hana, hana geujak. Cit nyan, tanyoe keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, tinggalkan. Artinya, jak peunikahan aneuk, peungangan aneuk, peue urusan, hana urusan nyoe. Keucuali maté, lheueh seumiyueb, habéh urusan. Nyang keudua, aneuk muda. Sigoe, dua goe, lhèe goe ipreh, beudôh keudroe pemuda, pakat anggota meulhèe droe, jak meurumpok ngon aneuk muda nyan, pakon ipreh beuet. Peraturan desa, meunyoe aneuk muda ipreh beuet meutai-tai lhèe goe, lheueh tapeuingat diulang lom, nyoe peraturan desa. Teukeudi aneuk muda nyan gohlom meukawen, meunyoe meukawen, jak intat linto jih, ubena aneuk muda cot ureueng han tem jak. Ho jijak ipoh nèk ngon maté pakat jak. Glok tenda uroe pesta, idong keudroe irah nyan, irah keudroe. Awai na goh lam gampông. Meuseue na awak cot ureueng ikeureuja gubernur muka-muka keudè. Hana woe-woe gampông, acara gampông, hana peurumoh sapeue lagèe nyan, ureueng sapeue tai peurumoh. Tiba-tiba meukawen jih, nyan dah gampông, bukan meukawen jih, idéh abah jih, idéh mé. Pakon, nyan muda bèk jak keunan. Meunyoe nyan jeuet, pakon ka agama jeuet. Ci peugah keu aturan. Deungon na beuet aneuk muda lam gampông seulamat. Pakon, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda nyoe item pakoe keu agama, agama teudong cot. Nanggroe bak ureueng inong, "An-nisa'u imadul bilad, idza saluhat saluhatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad." Gèt ureueng inong gèt nanggroe, brôk ureueng inong brôk nanggroe. Kon makna nanggroe bak ureueng inong keupipi ureueng inong, bukan. Keutergantungan gèt hana gèt nanggroe, bak gèt hana gèt ureueng inong. Meunyoe meunan, agama bak aneuk muda. Meunyoe aneuk muda na lam beuet mak, gampông lagak teungku. Awak nyoe udép muda na seuni, jadi muadzin aneuk muda, uroe Jumat azan aneuk muda, alèh nyan lam bileue tarawèh aneuk muda. Beuka, inoe jiteuôt nyang mandum, bèk nyang bak awak nyoe kat droen. Partiami pun apa? Nyoe meunasah nyoe ya ada aneuk muda pun tuha. Gaga teupeu. Nyang le soe? Tuha. Muda. Oh, alhamdulillah muda. Mam ya tuha ya dan mak nyan tiang kan goyang. Suboh, suboh, suboh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina. Kon jaga teungeut, teuma teungeut. As-salatu khairum minan naum. Nyang jeuet keu bileue tarawèh ureueng tuha, as-salatu tarawih rahimakumullah. Meunyoe aneuk muda mantap. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Aneuk muda. Seumangat. Imam tarawih aneuk muda. Seumangat. Jamaah ramé. Pakon. Aneuk muda punya seuni. Ureueng tuha pandai seuni lom. Nafah meurupah-rupah boleh ngomong. Teungku bunoe kiban meutieh-tieh geubeuet na seuni. Geumeuseulaweuet na seuni. Salatullah, salamullah. Punya mi hana tadi? Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Hana tadi? Ah, Rhoma Irama na turi. Macam apa? Rhoma Irama, Rhoma Meutuah, di Jakarta, di Hudek ngon seuni. Kenapa kan? Ngon ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Lalu Rhoma Irama, punya kalan jeuet lagu. Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh jeuet lagu. Hei, lari pagi, tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani. Kenapa? Punya seni. Na ureueng meujudi, na ureueng meuzina, jeuet lagu. Mengapa judi itu haram? Karena itu merugikan orang. Mengapa zina itu haram? Karena itu caranya binatang. Kenapa semua yang asyik-asyik itu yang dilarang? Kenapa semua yang enak-enak itu diharamkan? Ya, ya, ya. Itulah perangkap syaitan umpannya. Iyalah, bermacam-macam kesenangan. Pakon punya seni. Teukeudi Rhoma Irama ijak u Aceh lewat ka Simpang Laweue. Simpang Laweue kan dia besar raya. Nyan ikalon ureueng kuah-kuah pisang dia lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Kenapa? Punya seni. Ada je aneuk muda seni. Oh, sering dengan manusia. Ya, manusia lagi. Allahu Akbar, Allah. Lah. Singoh seupôt dia siap dengan keroh. Pernah seni. Oh, nyoe murit model nyoe lama. Ureueng hana deungon. Ureueng teuka jaga-jaga, ada mana-mana. Slow lama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suboh teungeut irama tinggi. Allahu Akbar, Allahu Nyoe towa tamah dua boh treuk. Nyan insya Allah limong boh towa, nyoe seukeulika nyoe pasti jaga, keucuali geupeuklo-klo droe. Lah tahu keu-klo, apa lagi? Ya, maka awai lam batat harapan lôn peugöt peraturan desa. Nyang keuteuneuh, payah peugöt peraturan nyang paleng kuat adalah keu aneuk generasi SMP, SMA. Hareuem SMP, SMA muwét-wét lam gampông, wajéb jak beuet dayah geubuka lé abu, lakée bak abu, "Abu, nyoe peraturan desa kamoe peugöt. Aneuk nyoe, abu, poh 6 ijak u dayah, lheueh peuet suboh diwoe ijak sikula." Na pakat? Ci peugöt sigoe, "Droeneuh ya aba-aba lôn, mantong göt uroe nyoe, adoe-adoe uroe nyoe. Uroe nyoe ureueng droen lagée ureueng peugöt adoe-adoe uroe nyoe, pasti peugöt lagée nyoe uroe nyoe. Peuseulamat generasi lam uroe nyoe." Ha, peue pap? Pane PUBG keumpat leumo. Mak keunong keudeh. Ho sinyak, ya, silong tu. Ho sinyak, jak lé kiban ke mana? Lagée aneuk muda mana? Pum, anco generasi. Ureueng nyoe tapeugah-peugah sagai. Nyoe tanyoe generasi anco, pakiban, peugah-peugah, gatan. Nyoe kubi cara peugah lé lôn. Peugöt peraturan desa, aneuk miet SMP, SMA wajéb jak éh bak dayah, beungoh iwoe ijak sikula, dua boh manfaat, generasi seulamat, dayah maju. SMP peuinong pagar jak éh bak dayah. Teukeudi na aneuk SMP muwét-wét, na aneuk SMA muwét-wét, na hak bak aneuk muda gampông, teucantum lam kanun, jeuet mat bak jaroe, hu dayah, han jeuet beungéh ma, han jeuet beungéh yah. Uroe nyoe pakon aneuk brok, gara-gara ma uroe nyoe beungéh lom. Geupoh teungku, teunak teungku, meunan ibu jak nyan geupoh-poh bak neugok kaya ini kaya itu. Meudong nyang aneuk neubi ibu teubalak geupoh jih. Mai kamoe teungku nyang aneuk geupoh peumuduek lom. Yo ubeut-ubeut lom, akhé teugor lé gob meudeungoe. Hai buboh keunan, tadeungoe, neubi lé nyoe, buka-buka nyoe. Urusan droe. Nyang neubi ulama ni. Ya, bah. Nyang leupah babak lom, babak tu agak kenyang nyan. Gila dah. Oh, ubit-ubit lom teungku, kamoe pura-pura pih rukok glah na keudeh, glah ka leubeh. Geuh Pak Geuchik meuramah rukok, dia Pak Geuchik. Pakon? Takot geupeugah bak ayah. Aneuk miet lawét nyoe. Pak Geuchik, dikeh dah. Nyang ka ulo-ulo. Nyang keujeuet, bèk tanonton ulo-ulo nyoe. Uroe nyoe 2020, Abu mantong na, dayah mantong na. Tapi generasi ka ancô. Paki 10 thôn kuku, paki 20 thôn kuku. Brat lom ancô, meunyoe meunan, mulai malam nyoe, lheueh dakwah, peugah rapat aneuk muda, pike, selamatkan generasi bangsa. Insya Allah, Cot Nuran akan ingat. Amin. Dia amin, amin, maka peugah. Oh, amin. Nyoe mandum-mandum tanyoe beujeuet ureueng jak haji. Amin. Jak kan? Jak haji kon bak péng. Nyan kadang-kadang jeuet ulama. Jak haji kon bak péng, bak niet, meunyoe na niet geubri jalan lé Allah. Mi hana niet adak geuulak bak péng leupah haji. Jak haji padum, 35 juta, telepon 25, 10, watèe rab jak. Hana péng, emek 38 juta bloe. Warrior 45 juta ka aneuk bloe, haji han jak, bèk gagah na péng. Gri. Kriet ringkit Abu Dok culok paléh. Nyoe malam nyoe peugah perubahan. Undang dengar. Oh, sana. Poh 12 kureueng 7 menit. Payah tahu. Hukum krek-krek ya. Dari phôn tanggai 4 buleuen 11 lôn dakwah. Sampoe malam nyoe baru lôn piôh 6 malam. Nyoe malam nyoe sampoe tanggai 27 buleuen 2 hana piôh tiep malam. Malam teungoh Meureudu, malam lusa Abdia, malam lusa raya woe lôn Panté Ceureumen Meulaboh, lusa raya tanggai 1 trôh Jalang. Tanggai 2 ka keunoe lôn Sigli dah. Tanggai 3, tanggai 4 Gampông Jim. Caleue, toe-toe Gampông Ha. Hai lé Jim kan Ha lé. Hana deungoe lé, ya. Peue lôn peugah meunoe, pinah peukateun lam trok lam gampông. Peue nyang peutama judi. Nyoe judi lagèe haba meunoe. Judi uroe nyoe hana lé mita keu meunoe. Duek bak keudè kupi nyang na wifi, maén game online. Game online, ATM maén laju. Na ureueng mak geubloe moto saboh Avanza thôn 2012, 130 juta untuk top péng judi online mantong han trép. Hana sadar tanyoe maén judi online. Nyang keudua, lawét nyoe buntut lam gampông ka udép lom. Bak-bak teungku tanyong leumboi buntut. Secara tanyong meuseuni bacut. Di rumoh jaroe cut. Bang, aku sehat lawét nyoe. Kureueng sehat lôn. Baroe lôn éh u glé, lôn peugleh-peugleh sawét, buklam lôn éh, sang-sang lagèe peutrok di asèe. Peue bu, peue bu, peue bu? Asèe ya. Asèe ya. Asèe 11 leumboi. Watèe iboh, 12 leumboi. Na lom model jak tanyong bak ureueng pungo. Na ka meulumpoe buklam boh bèk lé. Meunyoe tanyoe warah, ka tanyoe leumboi bak ureueng pungo. Sobrat pungo ureueng tanyoe ureueng pungo. Maka dari apa nyan? Na nyang meuninggai aneuk dara nyang mantong peurawan, jak éh bak kubu dalam leumboi. Oke, dah. Nyang keudua, uroe nyoe nyang brat lam gampông mabök. Mabök bahasa kitab muskirun. Uroe nyoe na teumpat viral baroesa, ada ustaz yang menghalalkan sabu-sabu. Na ustaz pimpinan pesantren di Kaya Aceh. Geupeubloe sabé keu aneuk murit, watèe idok lé polisi geupeugah hana dalil lam Quran hareuem. Memang hana meutuléh, "Ya ayyuhallazina amanu harrama sabu." Nyang na geupeugah barang nyang memabuk-mabukkan. Nyoe beuteudeuk di Aceh, na teungku nyang peuhaleue sabé, na teungku nyang peuhaleue ganja, aci teutap teungku nyan pat lahé. Bak ureueng pulang sikée, teutap. Nyan dia belum dapat bola nyang gondrong, tapi sipak dia tu. Nyoe masalah itu. Ya, nyang keujeuet, uroe nyoe mak bahasa Indonesia menjelaskan saboh-saboh. Bahasa kitab muskirun, bahasa uroe nyoe nafza. N narkotika, A alkohol, alkohol, P psikotropika, ZA zat adiktif. Yang pertama, narkotika terdiri heroin, morfin, kodein, demerol, metadon. Alkohol, bir, Grand Stand, whisky, brandy, double white. Yang terakhir, martini. Lagèe na minum. Yang keulhèe, psikotropika dua macam. Yang pertama berbentuk padat geupeunan pil ekstasi. Di Amerika Serikat bak gampông lôn. Nyan pil ekstasi nyan keu ubat asèe pungo. Neuturi asèe pungo? Nyang teungoh malam. Idok lé polisi Amerika, ikeulok pil bluk labah. Teungoh hana karu-karu lé. Meunyoe meunan tacok keusimpulan. Idéh di Amerika asèe pungo puléh ngon pil ekstasi. Aneuk tanyoe teungoh puléh, ipeupungo-pungo droe, berarti leubeh parah jih ngon asèe pungo. Nyang keudua, berbentuk teupeu putéh, geupeunan sabu-sabu. Na nyang kheun saka, na nyang kheun sabé, na nyang kheun éh. Sehingga meunyoe toke, toke leupie kheun. Nyoe Teungku Imum meuseu na mulot-mulot kujok leumo toke leupie, bèk tueng. Karena leumo leupie jagoe hana masak. Nah, tu, oh, kata awak nyan, kata, "Ya, betul, Bung." Ulôn. Ya, betul, Pak Kade. Pajan mulot? Peugah haba sombong cu nyan. Peugah donya milik kita. Ada maté ke mama. Bang, pajan mulot? Hai, tanggal 15. Kalau dah, leumo peuet boh, peuet boh leumo. Hai, mau kurban, tak leumo peuet boh. Peuet boh. Betul, apa, kepeh, kepeh, kepeh. Kapak kan leumo. Kui mum, bèk teumanyong, leumo leupie ya. Ya, leumo leupie bèk tueng, ka takot hana masak, leumo leupie ya. Yang kedua, sabu-sabu nyoe uroe nyoe mak generasi anco. Apabila aneuk generasi ka candu sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Peue paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Lam kawan ramé han jijak, meuseu, meunoe uroe gotong royong, jih ka candu that-that, nyan imeungon meuseu dua-dua, meuseu inong milék tiang nyan. Keumeung tiang nyan inong dua. Kana gabong-gabong, jak ramé-ramé, jadi lagi pakat-pakat duek, nyoe hai tem. Malée. Nyoe bèk payah na jak keunoe kawan nyan kon. Ya, nyan mak meudoa, bahaya that-that. Uroe nyoe mak, nyang poh bijéh bansa Aceh. Lheueh iwoe PKI, iwoe Belanda, iwoe Jepang, nyang poh bijéh bansa Aceh, nyoe keuh awak nyoe. Nyang ukat, nyang uwoe, nyang duku, nyoe keuh tukang poh bijéh bansa. Meunyoe PKI meuri geubeuh soe, nyoe hana. Dicabot tangkorak generasi. Ho ka syara lôn, nyang na neumeukat-meukat tanyan, yang namanya manusia punya dosa, sebaik-baik manusia taubat daripada kesalahan. Droeneuh neumita kaya, rumoh lhèe tingkat, moto Fortuner, moto Pajero, tapi generasi pungo di Aceh buet droeneuh. Awak gampông neupeubloe nyan lé droeneuh, pungo awak gampông buet droeneuh. Sama deungon meunyoe aneuk ka pungo bak manzilah hana udép, droeneuh ka neupoh saboh nyawöng lam sikilo meuribèe nyawöng neupoh, pasti tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Beuhati-hati that. Nyang keulhèe, nyang keupeuet, zat adiktif na dua. Zat uhu nyang na bak lén cap kaméng, nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Lôn yakin awak Keumala Cot Luran hana meusidroe nyang piep ganja. Nyang na ukeue ireubôh jih ie. Zat adiktif uroe nyoe na lom bak Pertalite, bak bensin, bak Pertamax, bak lén cap kaméng, bak Stipo. Nyoe neukalon lé droeneuh abang lôn siat na aneuk miet. Nyang icok polpen, ipinah até, icok gapeuh, ijilok iteut, nyan sama jih. Karena bèe tinta polpen nyoe leubeh bahaya lom bak lén cap kaméng. Hasil survei, teukeudi hana péng ngon bloe lén cap kaméng, meunyoe bit mata hawa nyoe, piep na cara balong lé. Pukon cara piep. Hasil periksa peutamong lam lab, organ ék leumo baitoh leubeh bahaya bak lén cap kaméng. Begitu ék leumo, pok ék leumo. Nyan jak aju likot. Gombruk. Indah. Intang ruhueng bruk cilok silang. Silang nyan cilok lam idong. Insya Allah, péng hana habéh, pungo meurumpok. Jadi bak pungo hana habéh péng, hana habéh bangai. Nyoe mita pungo habéh péng, meujuta habéh péng. Bangai hana habéh-habéh. Meunyoe nyan neupraktek, insya Allah, jalan Cot Luran gleh. Aneuk muda dia Allah tetap ngomong, tetap ngomong. Aneuk muda, ya. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe, maksiet nyang payah pinah. Nyoe zina lam gampông mak, masya Allah. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan, biarkan anak hidup lam pacaran. Nyoe leubeh-leubeh uroe nyoe mulod pasti na ijak agam rumoh. Na ijak lipoe nyoe. Duh, beubahaya. Ima pih dari kalon aneuk jak ijak ngon moto, ya Allah, teuthot mata. Mak, aneuk droen meunyoe jak cok-cok nyan mak cukup bahaya. Tunangan kon tanda jeuet baba. Ka meudaleh nyang tunangan, nyang hana tunangan piléh ho lom. Tunangan keu tanda bèk tugom lé gob. Kon tanda baba, nyang keujeuet aneuk inong neucupo meutuwah nyang ka dara, ka tamat SMA, gohlom kawén, fitnah paleng rayeuk keu droen. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan bebas. Aneuk pacaran jak cok u rumoh, jak cok nyan, nyang jak cok ngon moto, bèk sagai-sagai, dijak pong ri ya. Pula kaca moto seupôt klam. Nyan hana payah sewa hotel Hermes di inan laju. Kejadian sigohlom mulod, pat bak pesisir pantai Lhonga, ada saboh moto oknum kantor, lôn kupeue kantor keu buah di pantai gob, mobil bergoyang sendiri. Ipike lé awak nyoe peue gempa buatan, bit-bit buatan. Titon nyang ka leupah terjadi zina di semak-semak hutan Nagan Raya. Seorang istri terpergok selingkuh dengan teman suami. Nyan, nyoe droeneuh ho agam. Ha, nyoe agam. Nyang droeneuh mantong peurumoh neuhi lagak-lagak. Peurumoh droen mantong hi ureueng. Nyan bèk that neubaba ngon rumoh habéh hi. Droeneuh pih nyang jeuet lakoe bèk that pakat-pakat jak peurumoh luwa. Jak meurumpok-meurumpok ngon ngon. Keudék soe bajèe hong jak bang, jak meurumpok ngon ngon abang bai wai Malaya mantong. Pat alun-alun tinggi. Meunyoe ngon droeneuh, siploh goe ganteng bak droe, bèk pakat jak. Kecuali ngon droeneuh, siploh goe pak lom bak droe. Sebab uroe nyoe teungku selingkuh. Uh, kok ngeri, uh, kok ngeri. Ban jak keudeh meurumpok peugah lom, "Eh, bro, kiban? Nyoe ngon di, oh, nyan lôn." Rak mat jaroe. Ya Allah. Lagèe kritik rasa dulu. Nyan deungon mat jaroe. Ha, ha, ha. Ya, ini betul ni. Itu nama dengar, bukan nama apa, tok, tok, tok. Oh, dengar, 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 dia dengar, iki, imbok, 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 imbok. Nyan ka biasa lagu nyan, ka biasa muka. Lagak rumoh, lagak rumoh. Nyang keujeuet ureueng inong nyang göt, ureueng inong nyang göt, ureueng inong nyang göt. Ureueng inong nyang göt. Kalau kupeugah, ureueng inong nyang göt, hai macam. Nyang keujeuet teungoh bak beh habéh, nyang keujeuet nyan habéh mama. Lagèe cerita jameun. Sidroe ureueng jak u blang, bak geulingkeue pageue beutôh-beutôh cok lu. Dua i blang geuék u rumoh geupeugah lu. Geukheun bak peurumoh na jamé. Meuko, meuko, geukheun lakoe, lakoe ka geuék watèe. Ho teuh mai, leuweue ka lheueh beusut. Ya até ureueng, ya Allah, peuet-peuet dua cocok uroe. Hai maksud lakoe, geukheun ngicok. Oh, nombor, maka, ureueng inong nyang göt, nyang na lhèe macam. Ureueng inong nyang peurtama nyang göt beukriet. Nyang keudua beusombong, nyang keulhèe ureueng inong beugusun. Nyan jeuneulok sang lam kitab Sirus Salikin, tapi ka tuwoe meuleumu laju. Jilid 2. Nyang keudua beugusun, sang meunan geuh lalu. Ka. Ureueng inong nyang peurtama beukriet, kiban beukriet, kriet jaga hareuta lakoe. Lakoe ho ijak na péng di rumoh, bèk cok-cok péng lakoe jijok keu gob. Assalamualaikum, assalamualaikum, kak, bi mutang péng 1 juta. Hanjeuet bi. Seuôt, hana geuwoe yah sinyak, hanjeuet jijok bi. Nyang keudua, ureueng inong nyang göt beukriet, kriet jaga atra droe. Bukon, bukon, bukon. Bèk gotong royong. Bèk thon ukeue na sinyak, boh idong hi lakoe geupinyueng hi ureueng sampoe rumoh, han bèk. Nyang keudua, ureueng inong nyang göt nyang sombong, kiban sombong, bèk teugeurhing-geurhing ngon lakoe gob. Nyoe lakoe gob, he, he, he. Na teubiet jak lé keumana, teh, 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 teh. Lanjut, trok jamé ngon lakoe, ngon lakoe. Huköm dalam, meunan lah. Na yah sinyak hana, itu di salon. Kum, kum, kum. Bèk hana, piyoh je, i, i, lanjut. Nyoe teukeudi droeneuh teungku seudiak-diak bak peurumoh teungku hana kém-kém, bèk raya deh nyoe. Sipayah meunan, hana kém-kém, kok bahaya kém. Heh, senyum. Tertekan pada senyuman pertama. Buh, tentu. Mata ku inong gob, ada inong gob pi. Ah, roh lé nyoe meunyoe kubri nang roga. Nyan mak meutuwah. Nyang keulhèe, ureueng inong nyang göt nyang gusun, hanjeuet jak saho, meunyoe hana geupeungon lé mahram. Nyang ka awak bak that lam mak meutuwah. Nyang keudua, nyang keulhèe tanyoe putra zina. Penyebab zina pergaulan bebas. Nyoe mak pula jak cok rumoh ngon Honda, Honda pun lah. Meunoe, meunoe. Ha, Warrior, CBR, R15. Nyang beri pak di dalam lo pun tu. Tamong nyang ke rumoh nyan, tamong. Duduk, duduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fajri lagak. Contoh. Mujud tinggal Fajri, kau dan mujud si. Puna aneuk, na dek putri mak. Nah, putri, Bang Faudan itu. Ya, mamak, mamak bilang, mamak putri, dek putri ke mandi. Ya, mana-mana ni itu udah berangkat. Ya, watèe itu duit inoe cit, itu cit. Honda nyan, itu cit, dia kilo. Alam kaki itu. Pasti payah. Oh. Pengalaman, tahu? Pasti payah phang. Nyan watèe iphang cukup bahaya. Kalau kamu tahu. Honda Nmax hila mantong meusambong. Honda Vario hila meusambong. Honda Warrior hila meupisah. Hila keu lam, hila likot nyan meunan-meunan. Meunyoe tapeuék aneuk inong mungken Honda Nmax mantong santeut bahô aneuk inong ngon bahô aneuk agam. Meunyoe Honda Warrior nyoe meunoe. Nyoe ulèe sigam, nyoe ulèe sinam. Gohlom honda nyan meuseujak ukeue. Watèe na uruek ihém, sinong nyoe jak reubah ucok aneuk agam. Watèe reubah ucok aneuk agam, putra sinong bak ulèe aneuk agam. Nyan di aneuk agam nyan teungoh hibak honda, geuda honda. Ya até digak nyoe pok, pok, pok udah. Ya até digak nyoe, ibang nyoe hana godang beudang. Mak, han seulamat aneuk bak zina. Pakon? Iblih na aneuk sikureueng aneuk. Salah saboh aneuk Iblih nyang goda ureueng teuntang zina, Akwarun. Kon nan? Akwar, ijih dipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak udeb ureueng inong, han seulamat. Teungku, si kakak ka rayeuk ijaga droe. Ijaga droe keu droeneuh, meunyoe likot droeneuh, kan droe hai keu droe. Jak duek-duek pulo agam mulia cut. Duek keudeh alo-alo meunoe jak keudeh bak itu jundang saya. Jak u Gunong Salak. Nyang jih timu jak Kuala Beukah. Jak u Beukah Kuala ka Beukah ni. Jak ucap mata geulumbu, jak ku u. U iba keuroi mata geulumbu, iba keuroi. Meunoe sinyak lakèe idin, mama idin bentar, Dek Putri pigi bentar, mama Sultan. Ho jak, jak u Sigli. Peubuet jak u Sigli nyoe, jak peugah laptop, laptop kakak ka rusak. Udah jak, jak duek ipat bak pati alo-alo. Agam mulia, Dek, na lom bang. Tahu tak apa beda Dek ngon Ombak? Nggak tahu. Ombak, Dek, bicah bak binéh pasi. Kalau adek bicah di hati abang. Ya, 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 habis itu, habis, habis, pepok, pepok. Ya agam semakin syahwat, ya inong semakin lemah lam rayuan gombal ureueng agam. Nyoe Akwar nyoe hana hitu-hitu pu pun, hana hitu-hitu ya apa, kau ya apa. Dan nama kamu sapat dua, peue teungku that, peue ustazah that, peue umi-umi that, meunyoe kamu sapat dua inong agam nyang kon mahram, teutuot kupiah, reudah, teutuot kacau. Salah-salah droe dia, cuma tu. Bèk jak, nyang keujeuet ilong tupong, sedang peugah, teungku kai pudrop, teungku ikeh rasa tu. Karena kada kau buto-buto droe keunan. Soe jameun Syekh Barsi, Syekh Barsisa, siribèe leubeh aneuk murid ipo lam awan. Aneuk murid siribèe ipo lam awan, gobnyan oleh hongkok. Geutanyoe pun Syekh nyang aneuk murid ih hana paih toh lom. Taitong nyan ka keunan keudeh ipo ih. Tapi aneuk murid Syekh Barsisa, siribèe ipo lam awan. Ujong-ujong ipakat meuzina lé ureueng inong han tem. Ikheun meuzina, peupoh aneuk miet, peuminuman, geupiléh jeuet minuman, geupike minuman hana peudosa, lheueh minuman geumeuzina, lheueh geumeuzina geuteupeue aneuk miet. Beurama meuhana, ya keujeuet keu meutuah, meunyo ka siap, bisa. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak droe. Sina sidroe agam, "Dek, abang membuktikan cinta ke adek, abang beri ini, beri itu, abang. Bukan pemberian abang yang diharapkan, bawakan adek ke KUA." Ya, betul. Ya, mana? Ya, lagi yang betul agam. Ya, agam yang puncak. Bercinta-cinta sekuntum mawar merah. Nyan kheun abang, geucok neupeue keuman. Andai kata, ikei abang hai deungoe andai kata nyan. Kon andai péng na dak roket habéh urusan. Kon andai ka jameun pun deungoe andai hai deungoe lé. Ka meunan tu. Na deungoe? Jaga harkat martabat perempuan. Na deungoe? Kita perempuan punya marwah. Rasulullah mengangkat marwah perempuan. Kenapa? Perempuan makhluk yang halus alias jin. Ya, jin mah. Kamoe tunggu kan, kamoe tunggu. Le teusuk kupiah meubuet jin nyan na. Yakinkanlah, kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Lah, hana deungoe lé, ya. Ada jin, jin go. Jin go, kan? Walaupun jin go, ada jin tiga. Hana deungoe lé, ya? Cuba kalau kalah lé kana. Nyoe hi meunoe, nyoe kedua. Mai karapet. Cukup satu untuk selamanya. peue ka buet. Sa, tambah dua, tambah lhèe, tambah peuet baru beutôi. Udah boh ureueng agam beutôi. Tapi na syarat. Syarat ureueng agam jeuet meukawen dua lhèe peuet baru geuridai lé peurumoh nyang phôn, insya Allah geuikhlaskan. Catatan, peurumoh keudua, dua goe umu peurumoh phôn. Meunyoe peurumoh phôn 30, keudua 60. Meunyoe nyan syarat, ikei. Muka awak pasal. Yang kedua, penyebab terjadi zina adalah gara-gara media elektronik HP. Nyan cupo HP nyan leubeh bahaya bak ureueng tujoh. Aneuk droe teungeut lam kama, hase pugoe ngon murông. Meuseue, nyan kama nyan, ijak si Andi meuseue. Meuseue si Andi galak Erika. Erika, lam kama nyan, si Andi jak pugoe Erika ngon keumulian. Itu keumulian ihôi burung. Hei, jeuet bari gunong kong gunong beutôi ka pakai. Ka jak lam simpang ka koh tamse, ka piôh huköman lah. Ka tamong bak rumoh si Putri. Poh! Nyai Putri lam kama. Tapi meunyoe ngon HP mak meutuah, ida ngon jila. Trrr, trrr, rak mantap. Guna abang telepon kok malam-malam. Abang bak jendela. Ibuka jendela, blub, lam kama. Ya, keujeuet malam nyoe, nyan jendela, jendela. Awak po keulé, jendela, neuboh jendela. Hana péng neuh, nyoe neuboh kuto, neubloe balok limong-limong neubaut. Na keujadian niku, ipeutamong agam poh 9 malam, poh 5 suboh baru iteubiet. Mak ngon ayah beudôh tahajud poh 3 malam, meuratéb meuapui pun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aneuk lam kama, masya Allah, masya Allah. Nyang keulhèe, nyang keulhèe penyebab terjadi zina gara-gara pakaian. Maka mak pakai bajèe sopan. Ureueng inong tôp aurat dua boh, tôp warna, tôp beuntuk. Meunyoe warna meutôp, beuntuk mantong meubeuntuk, nyan keuneuk masih aryan teulanjang. Jilbab wajéb peuteun seulingkar dada. Uroe nyoe lé ureueng inong ka geupakèk bajèe khamis, tapi mantong salah. Geupakèk khamis, khamis karet beulah lapan. Nyan khamis karet nyan cupo iteucat badan. Meunyoe ureueng inong pijut rot lagèe triplek, hana masalah. Nyoe na teumbon na meuhi beuntuk ureueng. Nyan sayang, Bang Mak Ali geukoh naleueng jaroe geukoh hana sadar. Ya Allah. Minah, Minah, oh, Minah, oh. Ah, nyang keujeuet, nyoe pula mulai pakai jilbab. Ah, awak keunoe, nyoe peubri nyoe. Awak nyoe iduek keudè kupi, keu keudè kupi na polisi duduek. Geureutup pintoe. Itu pak dalam gerai. Nyan mata hu puhon terus mata. Geureutup pintoe. Ya. Nyang keujeuet mak meutuwah, jangan bangga mengobar-obarkan auratmu. Ingat, neraka tujuh, jaga anggota tujuh. Jaga mata, jaga lidah, jaga jaroe, jaga kaki, jaga geupinyueng, jaga pruet, dan jaga aurat. Hati-hati dan waspadalah. Ingat, apapun yang kita kerjakan, dunia hanya sementara. Hidup di dunia bukan untuk dunia, tapi dunia untuk akhirat. Jak ubé galak jak, yakinkanlah kematian yang paling dekat. Imam Al-Ghazali mengatakan kepada muridnya dalam kitab Ayyuhal Walad, pun peugah, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagèe toe mata putéh ngon mata itam. Jeuem poh 12 lewat 15, mata musafah teunyumpan. Apakah geutanyoe nyoe di akhir selamat? Tidak ada jaminan. Lôn tuan, udép moto woe Meureudu, pastikah sampai ke Meureudu? Tidak. Ureueng droeneuh neuwoe neuéh teungeut, pastikah jaga teungeut? Tidak. Yang pasti adalah mati. Maka, persiapkan amal kematian. Takwa keudeh, sedekah jariah, ilmu yang manfaat, doa anak yang saleh. Sayyidina Ali mengatakan, hai tem saleh ureueng, meunyoe kon deungon beuet. Penyebab hai tem saleh, kheun Sayyidina Ali, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Biarkan diri menerima dengan lapang dada, bil jahli, dengan bodoh, tanpa ilmu agama. Hawa aneuk beusaleh, tapi han tem saleh. Pakon? Karena tanyoe nyang jeuet teumai han saleh, yah han saleh. Hawa aneuk beusaleh, tapi aneuk tajok bak teumpat nyang salah, maka jih han tem saleh. Keuneuk peugöt boh lu, bahan boh lu, pasoe lam cetak boh lu, baru geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu, pasoe lam cetak hôi, teutap lé masak hôi. Neumeukat hôi jeuet keu boh lu, han jeuet, teutap hôi. Pakon? Salah cetak. Hawa beusaleh, bèk lam cetak salah. Jok aneuk u dayah, insya Allah akan menjadi anak yang agam jeuet keu teungku agam, yang inong jeuet keu teungku inong, han jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong teungku. Eh, amin tu. Awak nyoe si teungku ipai. Ah, dia pikir teungku nyoe kaleng-kaleng kok. Tidak. Ah, mak. Nah, Hawa jupong meulintèe teungku. Hana serius sagai kok. Peue nyang geupike lom teungku deuh. Oh, hana masa depan, hana peugah. Oh, hana masa depan. Nyoe mulai baroe rumoh kai keureuja, malam baroe kai gotong royong. Ipeugöt cukôp raya lampu plit-plit, ya alat teumpat boka. Meunyoe tika hana masa depan, ya tak kena. Nyang peugah haba itu droeneuh nyoe kan awak S1, S2, S3, lôn S2 ka. Mah lam tujoh boh inan na. Syukurullah MA payah boh. S2, SD, SMP. Walau ilôn hana kujak kuliah, alhamdulillah, moto lôn geubri Allah ka na. Walau Avanza 2013, tapi nyan mak keu rental cash. Pak lôn keudong noh rupa beli dia. Ya, apa rumoh nyan jilong, ya, rumoh gurèe apa? Nyan mak walaupun 2013, plat itam. Aneuk droeneuh bangga-bangga plat merah, plat gob. Ilôn watèe phon lôn jak beuet geuhon 50 kilo. Gara-gara jeuet keu teungku 90 kilo meulayeue. Alhamdulillah, gara-gara ilôn jak beuet mak meutuwah, hana masa depan karena lôn hana jak sikula, thôn nyang ka leupah, i Cengkareng kawasan Kalideres, lhèe malam lôn dakwah, hana masa depan. Tiket pré jak woe. Tanggai 8 buleuen sa lakèe u KL, dia telepon lôn, apa lé, geurugoe. Geuneuk ba lôn keudeh ka awai jadwal di Aceh. Pakon jitelepon, gara-gara hana masa depan. Lôn dakwah mulai tanggai 4 buleuen 11 sampai 27 buleuen 2, buleuen 11, 12. Lhèe, buleuen 1, buleuen 2, peuet buleuen lôn dakwah mak meutuwah. Hana masa depan, man tiba lam padub neukali di gurông lôn. Sebab hana masa depan. Ilôn meurumpok peurumoh lôn, lôn jak kuliah. Lôn kheun, meugawé ngon teungku hana keureuja. Itu oleh jih. Man teungku laén jeuet lagoe, cit teungku laén ngon teungku nyoe. Lawét nyoe pun lôn kheun. Seulama lôn dakwah, umi na lôn wi. Ah, Abi Bidin na STL karena saya hanya kerja, jak kerja, gurèe hai wi. Mampu sit, lôn bileueng-bileueng amplop wi. Teungku, kok eumbông that, at-takabbur ala mutakabbir sadaqah. Eumbông di ateueh ureueng eumbông seudeukah. Bèk peugah awak jak beuet lam depan. Ya, lihat saya ni. Sidroe ya, soe awak jak kuliah ngon awak jak u dayah. Le awak jak kuliah, teukeudi maté awak kuliah, nyang salat jenazah awak dayah, peue awak kuliah? Apa acara keudroe? Ya, maka mak, ilôn hana beungèh mak keu sikula, lagèe ureueng jameun kheun, jadi kredit ka lôn lawa. Bubulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bubulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bèk peungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Meunyoe jak sikula tok-tok, tanyoe han peungeut lé gob, ka deuh peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe teun peungeut bak gob. Maka mak, jak jok aneuk dayah, insya Allah leupah tawoe bak Allah, aneuk nyoe nyang sabe-sabe kirém pahala keu ureueng syik, malam Jumat ibaca Yasin, imiet pahala keu ureueng syik, dimeudoa, dikirém doa keu ureueng. Umi, abu ureueng syik lôn, 2 jam 20 menit, 20 menit, 25 menit. Bahasa gata han kontrol mandum gurée, umi, abang-abang lôn para pemuda, lôn lakée meu'ah, ka na peumeu'ah. Lidah diciptakan tanpa tulang, bahasa gasa. 10 jaroe ateueh ulée lôn lakée meu'ah. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.